are calling for more action to be taken.
suafa pai. I le suafa pai o le atua. O le ona le malosi umalava. O le alofa e whavavau. Ono o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua nā oia. Le afio i mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono o le atua. O se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotasi. Ina ia te tō ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou te lafo inga, mo le whaasili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia i le langi. E fwa i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai tau ma le aso. E wha mangalo i a te i mātou i a mātou wangsal. Peo i mātou fōi o na mātou wha mangalo i nātu i e wanga le anga mai a te i mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whaoso songa. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Awa e ou le malo ma le manu. A toa marivi inga e whaavavau lau. Amen. Whaftai alana maina. O te whasisi latu a matalia nei tau alumanga a le fono au whaitu la fono. O te whatalo whatu le nei tae au le tūlanga alo ia. I le paia o le Palemene ma lo tātou maota. Ua tātou le mafutai ma le fionga i le Palemia o le taitai o le malo i le nei tae au. I le fiola o fionga i le sui Palemia, a fio au tō fionga i minsta o le kapeneta. Whapea au tō fionga i minsta langolango. A e tainane fo i le tu o le maota, le fiola o fionga le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai ma sui mamalu uma o le Palemene. Le a fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, a whalapo tonga tu ma o tiolo tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whatasi i le nei tai au. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo tau soifua manuia ma le langi e mama. Ma lo le usu, tai au manuia. Via le atua lo na alofa ma lo na anga le lei le nei tai au fōu. Ua mawhai o na tātou fisila whai lo na matango fie. Fo ia tu pea ia le vi inga ia te ia e le au noa. Whatalo whatu fo i le tapua inga, ala ua fionga i le au le malo ma le masiofu. A fionga i sui tofia ma au tau whaletua. A fionga i sui tofia, la ua fionga le whamsina sili ma le tu tino le whamsinonga. Whapea Samoa i ona tūlanga wha lupe ina. Ai mai se le au whainga luenga wha uina o le tala le lei. E le ngata fo i lea, a le whafufonga tāpua i mai a le atunu. E le ngata i Samonei, a le mamalu o Samoa o lo o awhifio pāpā au so se tafa o le lalolangi. E ofo alofa ma whatalo whatu lau Palemene i le nei tai au. Tāpua i mai a ma le manuia,
E le whangaloina fo i le tapua inga na i o tātou uso i sasai. Lau fionga al kovana sili ma le lutena kovana. Presidente o le senate ma le fufonga fetalai o le maota o sui. Ma le mamalu o le whainga maloa tutuila ma manua. I au tūlanga whaalangia. Ma tau te whātalo whātu le nei tai au. Ma lor soifua manuia ma le langi e mama. Le sauni fo lau o le sao le palemene le nei tai au. O le tatalo o le fufonga fetalai. Ia whaafuru mai le langi le tō wha ma le utanga. A wase ai o le tapua inga Samoa. A ia sili o le vi inga o le tātou atua i le langi. Manuia tele le usunga fono ai tu malo palota uma o le atunu. I le nei tai au. Tui nātua pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulfa. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whātasi lalo le ingoa Samoa Airways, mo le tausanga whaltupe, lua fisfulu iwa, lua filusfulu. Lua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulu male lima. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisnisi lalo le ingoa Samoa Airways, mo le tausanga whaltupe, lua filusfulu, lua filusfulu tas. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male ono. Li poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausanga faltupe, lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Fa. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male valu. Fa mtalanga o sini au tasi le pulenga wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua filusfulu lima, ile lua filusfulu fitu. Lima. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu male iwa. I poti faltausanga le komisio lau whainga aluenga o ngā aluenga le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Ono. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu. Li poti faltausanga le mtanga aluenga o ngā aluenga tawala manuia mātina e le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Fitu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu tasi. Li poti faltausanga le ofisio foi numero whamauina Samoa. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Valu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu lua. Li poti faltausanga le ofisio le komisina sulfainga. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Iwa. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu tolu. Li poti faltausanga le ofisio tausumavaenga le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu wha. Li poti faltausanga le pulenga o soavai Samoa. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu maltasi. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu lima. Li poti faltausanga le ofisio lo isili mo le tausanga faltupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Sefulu male lua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu male ono. Li poti faltausanga le ofisio lo isili mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu male fitu. Li poti faltausanga le whaaputongo taui mo whalavelave whafosei. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Sefulu male wha. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu valu. Li poti faltausanga le mtanga le mga tupe mo le tausanga faltupe. Lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male lima. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu iwa. Li poti faltausanga le mtanga renga le palemia ma le kapeneta. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male ono. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu sefulu. Li poti faltausanga le mtanga renga tina ma tamaitai. Ati ne onu mafioanga manga fsotai. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Sefulu male fitu. Sa ro lua filusfulu lima pa lua. Tu la fono te unga le whaavai lua filusfulu lima.
faasisilanga o le amata faamaluina ma le 18 sa ro rua feluasulima patolu tulafono teuteuga le tulafono fanua ma soafa rua feluasulima faasisilanga o le amata faamaluina ma le faaloalolofio Tuina atu o lipoti a komiti fa Palemene. tasi pepa le Palemene lua feluasulima lua feluasuluono numero 32 lipoti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua feluasulima lua feluasuluono numero 5 tala fatau o tua tupe maua ma tupe tongi le malo Samoa mo le tausaga faaletupe faiuina i le asitolu sulo iuni lua feluasuluono lolofio Maluenga o le aso tau na malo. Faitaunga tulafono tau faofi. Tulafono tau faofi o faatauina o tupe luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono. Fe lafo inga i lunga o le faitaunga faalua. E tu saima tulafono tu mau se lau todus fulmaletolu. O le afanga solo fe lafo inga i lunga o le faitaunga faalua o le tulafono tau faofi. E pei ona failo atu. Ma e te tau ona anga i sao lava sa unoanga sui mamalu i tūlanga tau tupe. Ma le tamao a inga o Samoa. Whapea whainga whaavae tau tupe ale malo. O te whamanatu atu fo i sui mamalu. E le tau talangia le taimi nei mea taitasi o le tūlafono tau whaofi. E whato a sa unoa i mea taitasi o le tūlafono tau whaofi. Pe a o i le taimi o leilo i longa, au ili ili. Pe a mai a fe lafo a inga i lunga o le faitaunga whaalua. E whamanatu atu fo i le tūlanga i a tātou whau i la vea. E ta tau lava o na ui mai uma i fonga whetalai mo se whātanganga. A lolofa i a whaasao taimi o saunoanga sui mamanu. E le to e tau whailoa i na atu. O loo i ai le wha moe fia pāsia le tātou tala o le tupe. Luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono. A o lumana i aile aso tolu se fulu o ke topa luafe luas fulmalelima. E whaingo fia lava le tātou ngā lurua pe a tātou ngā lulue whātasi. O le amata i tua tu lava le fonga fitalai ia vaenga uma ia. Ina ia so longa lele iai le whaanga so longa o le tātou ngā luenga. Manuia tele le alo atu mo saunoanga o le tala o le tupe. Ia o le avanoa le nei, mo se sui usufono mua e fia saunoa, whātau le tala o le tupe, ma le anganga whāloaru. Lawa whunga whungatalai, ki mua se avanoa e ina tuaisi whamtalanga nei tūlā. Ia, o leo mai tau watu, o leo watu lai mai le sui o whaasale le anga tolu e tamua, e tusa o whaitaunga, e tusa o launga e whaatau le tala tupe. Ia, tu lai mai le fionga sui malu e sauno. Paftai tele i lawa fionga le whungan whono. Mwere avanoa le nei tū malo e tuina tuai, so mātou sao, e tala whātau al tupe, lu olu lima, lu olu ono. Lawa whionga whangtalai e whasifoa le tau wa, ma le lepa maranga tete, o wae le sili moa i matanga. Whātuloa tuai nei tai au mātanga o fie, o wae le o se tai au nā fua sisi. Po se tai au na whaamatangi hoso, a tai au lava na lupe. Ma le aso na atofa, i le tō whātu malele, au se whautautanga sa ili maro. O nei la ua tafa telei ata o le manuia, i le pule lema seua le atua o sapota. E moni ai upo le whatpese. A muia se nuu ei le atua lo lato malosi. A wae savari mali malosi e tupupea. E fa mai fo il fai salamu. A muia se atu e fai le li mona atua. A wae fai ona tangata. Mona tofi.
Leo mai ona e feeling ni sa ma e falangu tapui. A wale vi inga o le atua sa e sitia nei taiau. O le mea sili nei le whamai moi. O pe masani ai e a tātou e fufua. E leo noa ma le lofo tu noa le atua. Taro whae. E whaiva vale o tātou whaiva. Pa malo whaftai la o fionga. Ai o te le irufia la le whangata le tau o te maitai na le si o le angoa. Be o te toi wha nefu nai tai o matanga a wale te funga. Manan whatu nanga. O upo le atinu e whapea. Aore si se vai, pe si se lima. Pe whai se tala. E au lava o whatu lou. O lea leo le ui auto se leo le neitu malo. Se yo mwai tongi le au te whanua. Leanga e whainga tālo tātu tai au. Lele o so i ula. Wa lau i ula. La e ia i malu tulou. Tulou na le whanua ma ona tapu a whanua. Tulou na le malai le pea ma vai kanutu. O le malai tau ave a wā te whau. A whiu ai tamar whali. Sung mai se iule le alo na mari atoa. A whiu mai le mamalu tapa au. Ai ari to wha lele lo a whiu mai. Teo ngā ringo matua i ali. Maliu mai le puli doa mar whainga man no whapule. Maliu mai tau aitu mar sao whainga ma upu ia te oe whare ata tulou. Tulou na le malai te whau. Whamai al malai le whau tu ngā tangi a tu mua mapule. O le malai o le tanga manu a Samoa. Whai mai wa te tanu ai upu vai fotua ai ai malo. A lele wa fusi ai le whau o malo. O le afiafi o tamasina ainga ma la tutama. A o le tupuan tu malo ai le ati whatalai. Ma le whaasau na tāi na tangi. A wale so ngā pule ma tu mua. I tu au ma la taua. Ai na le tai ma le wao fonti. O le maoto le atunu. O le maoto e whai mai e fola e tō whaa ma le whao tautanga. E pou i lau tū ma lau wanganu. Ai e tau runga mafusia me uma. I le lofa, ma le pule wha manualu le tua soifua, le e wha vai ai Samoa. Mo no wha taro whatu, no futapua i, lau a fionga i lau mamalu le malo, ma lau masiofu. A so tau au fo i ato a fionga i sui o fono, sui to fia, ma o tau whatua. Lele wa pa ia sauta wafin me nei, a wao lele wa nofo ia nofoa. O na fua wha ton fulau o la wa fionga le whongfutalai o le maota. Mule atu e wha malo i lotu le mai. I manuia o whaiva. Lele wa inare whalafo o le tuwha whalele. Wa lele wa fio ma whalepa le malo le malo. O te whatarofa i la wa fionga i le Palemene. E le manatu e ui tatu te leo whatasi le yaso. E le tau mate lo e tapu ia le fono usu ale atunu. O le mātou te talo, lo whangia e le atua lo sa inga marosi. Babe ona whaaspo isia lo marosi tino maleanganga. E whaatino ai o tiute mau walawina. Whatalofa i lo vase lua. Lo a fionga i sui Palemene o maota. A fiwa fionga i li minister o kabineta. Ai a minister longlongo. Lele foi wa tore atu ao sa fainga. Le ro fiu atu le fionga le tai o le tungai. Le fionga sui tai. A fiu la fionga sa ona fa pito. Ai a sui fai pure uma. O pou na fai ia mai le fui. A wa le fono su le atu. Tulou de lava. Ele ngalo le tapo inga mou. Ila wa fionga le fam sili. Ai a ri mata mai tai o le fam snong. A fio la fionga le presidente. Ai are malu le official fam nong tulou. Tulou ngal fap. Le fita fa fo mai on motsa. A wale la una matas. Fa tu le motu to fa ula. Tulou le fio sua mal vai fa nua fo mai tulang. I tu au mala to sa ore masale au mua mal lau niu sa lua. O pa ia na le fa nga fulu mal no tele. Tulou.
Whapito o ngafa sa whatalofa. E rau whainga wenga tofi ali atua. O nofu tatalo i rao mare po. O wase malui o Palemene o Samoa. Whatalofa atu te whaafonga tapua. A Samoa i o nei tue fia. Mai maunga maulunga se i paia maunga iti. E re whangaruina foi. Tato a wai fatasi. Ma whaurulunga uma matanga wenga. Ma au whainga wenga tofi na malo lo vai malima iai lau Palemene. A wan mga wenga. Talo whalawa. O te manatu lawa whionga te whungatalai. O Samoa na. O Samoa mamala na. Talolo ia. La ia o pa ia leo ia ma o maramalu. Whaalanu ngata. A wa asatia. O tō pa ia. O na tabelo leo tau. Tō Samoa le watetea. Ai whaifo i malai umma. E afua mai mata saua. Se ia pa ia nganga ifo. I lo whao sawari i o lo ngoto i eile la. E mafua i se are mea. A wafo i leto i se vawe. I leto i se matua whafu. O whaiwa whawhia lima mai a. Na te toi ulu matala wina. Ni maoto Samoa. Wa mai a o nato fuli. I o tatu tua ama o tatu matua. Ta lolo la ia. Na wa whionga whongwetalai. O le vi inga ma le whaaftai le tua. E le whaititia i le so. E mawalunga lo tatu nunga o lo toi tulai mai. I le so i lumwa nei fono mamalu. O na olana wala wina ia tia. O la utalo whatau anau. Le tuai e soson mai ia tia au. I le whaatinuinga o le nei au onga. Ma ia aua o walawa nei ia te i matou. Fo i le pere vi inga ia te oe. A vere nei ava noa mawalunga e mawala tuese leo le wauna. Mamoli atuai, mai le te ero le nganga lau whaaftai ma lau whaamalo. I le pa ia man mamalu o so utu malo. Tulona, le malai ma tangiu whengai mareata. O le malai na whai mai na sunu ia i la whaero le atua. Mauru wai pula fia i le langi o Samoa. Ma fuli tuai o na tupu i le whanu po. Ai le liwani. E tapua i le atua malona malo e whaavau. E sua il nofo. I lau sunga i mari atua. O le fio ali. O le tapa au i whaasina. Sumai e lo talanga atua. I lo nofoa vai ro loa ma lo whala na fola loa. O lau mare lenga. E whaalongo i ai Samoa. Sua i toa o saone lua o lau ele. Sua i le ainga sa mari atua. O le ainga o nofo. O le ainga o papa. O le ainga o tupu. O ainga te whaifa. E sua i le larfanga o suali. Ai ale matua i ate oe mango marasi whanua. Maupu i ate oe sapari. Taro whai. O le ase upu o le awhai atu. E moni ai tara le atunu. E le tau i oina le asa le tupu. A lela ua sila. Ma fita whaafonga Samoa. E ala i lau tō whaa ma lau whao tautanga sa iri malo. Whaaftai lau tō whaa ea. Lau tō purerea. Tulona le malai whiwhatu. O le malai o so ai ngā tau ri usonga pure ono i sa la whai. Al tō ainga o wha la tau atu mua. Ia whio ai rei rua pea li i moro tō ainga sa ri rua. E wha pea fwere maru i tori mori. E a whio ai sa la toa. E sua yalo mari e toa manu tua. Ai arara ta ia ilo rato lua. Tui langi mana mula ulu. Le ma putfunga ma le na ai malai. Ma le lautina lau le lei iati. Oe sa fotu la fai. Oe o le pule. O le pule e matua. E le wha ngaruinga so nua tapu lele. O le whaifaren tu esi a salvalasi. I lau whetalei nga funga. Malu iati oe sa fotu la fai. Whaftai sa iri malo si o tātou nu. O le nau ta inga. Ia la ngona lo leo sa fotu la fai tau le fonga Samoa o lo fai nei. E fia fai so sao ia manuau. A leo atini pa ore uto. E pei o le fai bawai. A malo whaftai.
O upua salamu atavita ua e ave au le fale waina. O le fua wai o lunga o le alofa lea. Ua e tuina au lunga o le tutunga la mepa ni e sulu i fale uma. Ua hape nā la ngona tutupu ifo se o malepe fale o le nganga i la o tupu le tō maro o tō walo fau i la utama whanau na whanau i lo manawa tulou pa malo whaftai. Le pai ai fale tua matausi o so ao sa ao matamaitai e marosi o linu mai lato uma na tau peao mai tu e fio Samoa ma tunu e mau se o whamalo le rofa whawhitai le rotonu e whapito au ngā whasa o whawhitai tele e nai o tamā whareanganga i lau sunga le toina ma ne nofa whawhengainga mau o tō whatua e le ngata i tono se o i tu malo au tawhai fio Samoa ma le laulanga se o tawhai tino i vai le mana wa o tō tārsanga wa le ai se mala i afe e to ia airo tātou whamomoi e le mawhai e se upu mole mole o na whalanwina la o tō ngaruenga whita o le talo i whamanene le atua le nganga pia pa ia la o tōtou whawhare atua a wale nganga tangata unga e le whangaruina fo i le nganga lau whaftai i lau sunga papari i rio ta eu maspa. O le uso ia te au sa mātau siniori whainga parota. Pa malo whaftai lau tatua i se tai tu malo. O te manatu e le lilo e le lan. I se matu whamatalanga si ngā luenga lei sa e whatinu. Ai mese ai lau whaea le tai tu malo. Ea le tofinga o le whongaftalai. O whamalo le tau toto. Whamalo le tau tua matavela. Whamalo le whinau mo le whatua toa. E lei whaingo fie o whaiva. O rau tatalo, ia sanga whamanuia pere atua i rau sunga. Le whare tua ia ngaruman mana. Le whanau ma le ainga. Le rei mawhai ona whangaruinga si matu whare whaingaruinga. Federal Pacific Group. I Samoa nei matutu e mau. Lau a whionga taitaifono i a pari a Lenny Hutchison. Ma lau whatua i a whamausit. Komiti whatonu le pulenga ma lau whaingaruenga atoa. O whamaloa lofa. O whaftai whisoa swani mai. Taro whae o tō mawhatia. Ma o tō ngā sea. No lo tō manatu i le tātou mawhatanga. Whaftai na ia uo. O au mea mai ma na ia upaanga whai pisinisi. E re ngata i lea o Paulo, ma o ngafa, o wainga o te maluai. Wale nā tia i lalu lo o tō wala whamoni. Lo o tō titi whaitama, ma lo o tō taratama whaariari. Whaariari i tu aso whainga tā whapenei. Ai mese lava i whamoi mo te telia le atunu. Le mamarua le tātou i tu malo. Tamari uma, o nei o uso, ma nei o tu whawhini. Sa o tō ngā lulu e puna wai. O se komiti ngā lulue, whawhai rau tūsi tamu whaingore nei whamoi moi. O loo sira fia e le atua o tōu malanga na whai. Tau ni ia tau ia e le atua lo o tōu tau tingā. Masanga whamanuia le atua iati o tōu uma. Ua whamalo le whina whinau, ma le le whalongolongo tingā. O lao tōu upu i statu i tumalo, o te asu atu, vai malu i puenga. O le ase whamatalanga ua sala po se upo la vale. Po ni winga ua le tau tangata i lau silsila a whaatino o whamoi moi o le tātu tumalo. Sa pari i ma sa fotu la whai. O le memoni e te tua atu i ate oe. O te malu i ate oe. O upo le atu nuu. E le ase whaiva i au noa ma se mau mau. E poto le tau tai. A ere taimi e whare tonu ai. Ua te ana nafi maona masei, ma mea na tupu ai. O rau tatalo,
tuli luma se tātou ai. A wā se tātou manuia. Lea tua pule tele, ia tō mai au whamangianga. A wā se o tū mau pele. A stai rau whionga whongatalai, o lea ua mai a ona uru mai eure wāoi, mai wāta puia. Ta o tola ia ma whātaloro. A se tau mawhai atu, se whamatalanga, au nei sui, ere tara tupe, o whata oto nei. E mo mua, ona whamawina lo nei sui de nganga whaftaima whamalo. I le awiwi atoa le nei tala whatau al tupe wele mamea. O mawhai ona o whape atoa le nei tala whatau al tupe, ua tulai tonu mai lava i le taimi o tele aini li tau lo whaafsanga i ma Samoa. Mai le ilonga lava ona toe tulai mai le tamao ainga i se tulanga le lei ono whaalawe sapanga ti aile lo langi e ala i COVID mai si a whianga le tau. I le mai tau mai foi a tātou paanga masan whare tupe lo langi, whare tupe watinae ma le IMF. E ui ai nei tomo whainga uma Samoa. Ai olo iai pea tātou i le tūlanga maale ale o le tātou tamau ainga. O le fisili la whatupu manatu. E whamata o lo o ngatasi vaenga o lo whamamua nei tala tupe. A mana onga o le atunu. Ai mai se lava i le tau o le soifuanga. Le mana o mianga moni awa noa whainga luenga. O le soifua maloloina, ai mai se ai le tūlanga o le wha teknolosi po technology. O vaenga o te tele ia, tātou te matawina au wha ngasoro nei tanuanga. E le nāma le laina, le tangotā o suifuanga o iai te minei. O le vaenga lea, le tau o na ave iai le tātou wha momua. Ai mai se ai le tūlanga lea, o lo iai la fonga o loa awina mai fafo. Pensini ma tau mafa. E tau, nātu tau sanga i malo, e whai ai se rātou fua. E whai te tia pe ave se ina foi i ala fonga. Nau whionga de sui Palemene. Nau whionga de minsta o ngaluenga tele. Saro amai tauina le tele o teimi fui sao tulai mo mai ai tofi. I le tulanga le au wala i sapari. Mai ta watu leo whaatino ma ua whaanga solo le whaanga i oinga o le au wala alo papa le lanu. Vai aso te atu nei le te tele timunga. Ai e ui le nala i tito timunga. Ai na matua sa tafe vai na poloka ai le au wala. Tau sanga atu i lau whionga i minsta mani malu malua. Pea ave se whaamomua i le awala le sapari o lo e tuno le awala o le main road a wāwhi maranga inga le atunu. O lo iai le awala sa whaatara noina i lesi vai taimi. I le taimi fōi sa whapena o na malosi mai e ngā lolo. O le emergency road le sa whaatara noina. Sa fili le malo le nava i tau. Pe ave i lalo si ufanga pe mai i fonga pomi to sidi. Fa pe na ona evacuate tai pe ave se na mai sa wala vave. Mai fa mai to sidi. Ia mai la tolo ia il nai tu o le tatu motu. Wa mai a foi ona tu ina atu si fautuanga. Ia fa ngale a wala lea i tu tonu fonga pomi to sidi. Aluanga i te tau longo i pulotu. Waftai leo mai tau ina atu, mo iai le fisoswanya na malo. E tu ina atu, i le mafutanga lea mapu i pulotu. A latu le awala le tu asiri mfunga pua, e tau tonu wa ina. O le talo lea i la wafionga le inista. Pe whaio na ave ese wha mamua. O le au ngao le awala leo te tau sanga atuai. Se wola ni matonu uma ni matu i tu malo. E le ngatia. O uti foi whanua atai. E no foi ai mai se tūlanga le lamatia.
I ngaru lolo, matuanga o le afianga o le tau. O mana o mia, le anga i ute whenua auta, o le tu malo ma se matonu. Ta tia tuai au tafola o fionga ma whenga malo. I tonu se matonu i tapulele, papena foi o na mana o mia, ni awala mani el tisi, o amata o na mei tua nu. I isi whanua i tua atu, o lo ngā lue ai. Mana o mia lau fionga, mua se amanoa, se iasi atu iai, te le se mana o mianga, i awala ele tisi, ma le vai se o matu nuu lea, e tua auta. Whātai i lau mai tau atu, i tulanga o lo iai le tātu prokeki. Prokeki lea o le tasi miliona, leo mai tau atu o leo lo sutia, i le 2 miliona. Moi whawo whaftai lo tule mai, i to whinga min star. O lea fo e atangia mai e rei manino fufuanga rama maua le tatu malo. E pau se tausanga nei tu malo, a mai le tu whatu tuanga. Whata oto a la fua, whata oto whinga whawai, i whapenao ni tau nuwa le miti e whinga malo. Lafo mai le tu whatu tuanga, i tulanga e pio nei ai, e ta ita ia e whaipule, komiti e pio nei ai. Awani a vea ni whatia o tōna, e tō te whesiringi ai ma masalo mia lo matutula ia. Manino sa nganga le fionga le li Palemene, tātou ngā lue whatas, tau sanga nā le tu malo. Lafo mai le tu whatu tuanga, a benano whanga ioi, o a la fua, o ani miti e tau nuu il prokeki le nei, nā le whata oto wau, e taula mea uma, i le tātou matanga luenga o tinama tamai tai, whatu nino le whamai moere nei. Ro tau sanga foi le tātou tu malo a whaafonga mai, e re iai ani whorafuranga sa whaia, i le teimi sa whatino ai whainga palota. Peo no whai atu, au mai se noa, le ala la whai atu la whorafuranga, o atu langa o le iai le tātou 2 milionga nei, o le nganga ia tiau, i whapena na lofu afu, lafu aso mai ai, le mamalu le tātou tu malo, le whainga tonu. Ma ia whaasafua, le tātou prokeki le nei, whapena o tofu sia tangata uma. Turanga i le soifua maloloina. Sare aula, whaftai moro tu le mai. E whare mai tua sivi, ia, o lo mana o mia, e toi whate le ina. Taimi neina luas fulu moenga le iai, moenga ne o lo iai, a tumu tere wangata le tos fu. Mai ai sa lolonga e tau, le lai tuo, o le tātou motu sa la whai. O lo tau tuaina, e le tātou mauta ngase le tua sivi. Pina atu ilumo lau a fionga. Pe a, ona ave e se fua. A leo nei tau sanga o tua atu, a ia whata otu. Ia whate le tātou whalima e tua sivi. O leo mai tau wina fuafuanga anu mamawa le tātou whainga malo. Whapenao na wha me e se le ofiso wha masnonga, mai tua sivi yanga i atu i sa longa. Ia, a fua lau a fionga ni minsta. Ia e tu atu whasi ele na waere te le. Whapena o na whalau tele mai e tatu wharima. Tua sivi. Tulanga ele o tue nāma laina tulanga lea i whawhita au le tulai mai tatu wharima. Tulanga le whaititia o vai la au ma mo mafuala au mo le au ngasi. Whaftai rau mai tau atu tala tupe lewa iai e tupe o whaanganga, whapenao na whatonu wai. O le taro, leo whionga minsta, se tanga ifa de vaenga lea, e aua nei toe tupe. O loo iai lunga o le tātou tala le tupe, e lua te si maleono miliona, i tono le output 11, o loo whaititi ai le tala le tupe, ai soi fua maloloina. Pe mawhai o na tuina mai se whai matalanga, pe ai sa ua tere ai le nā pa u, alo o tele mea mana o mia, e tatu soifua maloloina. Vaenga muli vaenga whanmai, o lo iai le tatu o mukuka nā o mai au na whatinoina. Na te tala ia se tema tau sangan te atu nei, e o mai teimi nei, e le whangai o ia lava.
Toi 2 minuta le sui. Lau fionga le minister. Ole tulanga le lau fionga le minister tupe. Mupola. Ole alawa lo saua I pepo al tatu Palemene. E tulanga al tatu forensic audit. Aman mole ole ase tulanga waiai. Ole mai tau atu tasi tesi ma le 5 miliona e tupe le sa faaluina I le lipoti le nei. E taua le tuina mai lipoti nei o al lipoti sa papena na polo ina le Palemene. Ai ani fa le tonu fa le anga I luma. Ai fa pe onana le ma solo le me uma. Ia vi ia le tua ai te tau lava on tuina mai I tonu le tatu Palemene. Tau fionga I le mofitalai o le ofisa o aonga. E taua le turanga le nei. Masalo ni tau pun mudi foi le lau langaina na o mai atum o te whalalo I lau fionga le mofitalai. O le turanga le o le teknolosi. O lo iai le valu se la wafe le o lo iai whapina o na whaanganga mo le school connectivity. O tātou si le whea oma leo langa, le tūlanga mo iai Samoa nei vai tau ngā tunu e mau. O le mea leo atua iai a tunu. O le internet. O lona winga, e tā ua le awe le tātou whamamafa. E le ngata ia onga, a le whaangai o inga mai o tātou whono whaavai, mai isi tūlanga o mai tua nuu ma la whanga. E au ngā mo le soifua maloro ina, e au ngā mo le atina eno nuu, ai mai se foi le nga solongo nga luenga malo ai mai se foi e fa nga yo ingo business na o to mai tau o te mili nei e fai atu ale fono I tono le internet o le tulanga tau sanga inga pe apa fa pe na fa la tere tulanga broadband ya nga ya tu tu inu itua e fa ti no inga luenga ia mo le nga iluma ya mal tulanga le tono wa onga wale sa fai le tatu school connectivity ia o au te presidente le matua onga I tonu sa vai sa fotula fai ia e yo la lava na vaenga malo fa lalo pe fai to kana ia ai e matua ta ua lava le protect le vaenga le la to fiong ole tulanga le office of amsnonga le o mai o pa iai le foi o mamalama mai lalo le protect nei o lo iai le 5 miliona o fa nga inga au wale fai no le fale le o office of amsnonga ia o te rei loa pe lava se fale le 5 miliona pe le ai lava fionga le office of amsnonga o le watu I lalo special item a lea o te maitawina o loo iai le tūlanga I la whaatinoina ngā ruenga lea e whai ere tatu office of all sa longa Whai umai de saunoa ngar sui o lo saunoa o mai alu taim lao fionga le whongwhitalai ia o te awa I lao fionga ai whawhitai tere mo lo wanoa o tuina mai o le mātou tala le nā, o se mātou sao fōi le nā. Whamangaro se mātou upolongo vale pe taula ui la o tau whita whaafonga. E tātou seu le tua, ka pe nā o mangalo ai me uma. Whātai ma se leo le au auna, whamatafi le tua ro tātou asu. Soi fōia mai manuia, whaftai. Ma lo whaftai sa noa, ia o lea ua whaafonga maua le maota tā penanga mātango fia le sus fono mai le whaasale le anga tolu. Whaafonga fōi le tū malo e tūsa fōi le saunoanga mātango fia tūsa o le tala o le tupe. Ia o lo watu atu pēr le avanoa I sisi sus fono e saunoa. Ia o leo mai tau watu o leo ua fōu mai le sao le fionga I le sui whaipule, le sui sfono mai le tū malo whale alupa. Sau noa wawa nore mota. Aila. Aftai tele mo le avanoa, lau fionga I le whonga whetalai. Tala mai le langi, le mamalo le tua. Paalia mai fo I le vani mo nimo, ngā luenga ona a au. Ia maalia ia te oe upola o mutu. Ma fau whaunga o loto.
Le li ie la upapa. Ma le na te tongi o laina. O fionga le fonga fetalai. Ma le malu le Palemene. Tainane le pau o le maota nei. Ma puane ia i o maota tapuai. Ma o lawa fetalai. Wau pa ia Samoa o le ele whaalanu ngata. O le maafafua ngalu e loa e le vai luanga o le tai. O le o ngā sami e le so ona whaangota sa ngole ngole i eise tau tai. Ta otola ia e panga. O upa ia e le utu fie se ngā ngana. A o le maota e tulu i tau. Ua ta oto na whaavai papa. Tulau ia tula toa ma le au fuelo loa. Se ia ufatu lalo ia so o le titi o le tamalo. A tini tau wao taia le pola. A wā tama mo lātou ainga. So sofa le lango sā a se i tōle i nati o le tala le. Ta o nofa ma usa afi e peo tupua i vao na mo i lupe o le afi. Sa ngai malo i maunga mātu vasa. Ne i ifo se manu vale a ua langa le ngā. Leo te moa i whaatu lo wai i pa ia Samoa. Tu na ia pule ono i sa la whai. I pule whaavae ma pule trofia. Ma le nofo a ati pā i whale o pule. Tu na ia le whale whao tu mua. Ma upu i tu au. Le fofonga le fua a ainga i le tai. Ma le wa atau na whanua. Tu na ainga e valu. Ainga mā lātou tama. Tama mā lātou ainga. Ainga o tupu. Ainga o nofo. Ainga o Ainga o pāpā. Ma ainga na ta whaiwha. Tulonga la o tau sā se e wha. Le tui a tua. Le tui a ana. Ngā tolo ai ma le vai tama swali. Tulona ia ainga e lua na sa ili iai se ao le mā lo Samoa. Ainga sa mali e toa, ainga sa tupua. Au ia ma malu ma ia pa ia. Ma ai ona lo loo ma le lifa. Wala tu ai tau nui whanua o Samoa o le sā o le fola o le tala le lei. E whai lo mai eile atua ma lo na whina ngalo. Ua whai nei ma o whaavai Samoa. Ai alanga ma wha leo e ana au nei so o se whata whai tau langa. E whina ngalo pa ia o le tua. Te whia whaatu lou fo i o pa ia wha le malo. Te lona ia le fio, lau a fionga le au ma malu le malo. Lau a fionga tui ma le li whano va le toas, sua lau vi le lua, ma lau masiofo. Te longa o tau a fionga i sui o fono sui tō fia, ma o tau whale tua. Te lona lau a fionga le fafonga whatalai. Ma sui filfilia uma le maota pal le Palemene o Samoa. Tulona lau a fionga le Palemene. Lau lua a fionga i sui Palemene. Tulau le mamalo le kapeneta ma minsta langa. Mamalo atu lo o tau tu lai mai e ta ina lo tātou malo le nei vai tau ma le nei no fo inga. Tulona lau a fionga le ta itai le tua ngai. Tula epa au e lua i ono, na ioti Dr. Sailele malia lenga oi. Fionga le sui ta itai, la wofo Fonotaga, Pierre Meredith. Ma sui ma malo le tua ngai. Tuwatu laua te foi, o fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, sa tu mai le foi. Sui ma malo tu o tasi le Palemene. Lona lo fionga le whaamasino sili, sa tiu si mativa peresi. Whaamisinona si niol whaamisinonga maulunga lau fionga vui Clarence Nafson. Malma malu whaamisino whaamisinonga maulunga. Whaamisinona si niol whaamisinonga whaile tu maa lo. Talasa atoa sa anga. Ma malu atu maitai maa lii whaamisino whaamisinonga whai tu maa lo. Tu lau lau fionga le peresteno whaamisinonga whanua ma suafa. Le sa rapi va ai malma malu a lii mata maitai whaamisino. Le ofisa o whaamasinonga, whapenana so sa iete o te maitai maali i lo ia, ai tai nane matanga luenga o leo, la tau ia e pui pui le tu la fono.
Talono le whaululungo, matanga luenga mawhaalapo potonga le malo. A mai se foi pisinisi tō maoti te tono Samoa. O tau nei, e tai nane lau whainga luenga te tofia le malo. O tau lo lima tau matau i ai le malo, i ana ngā luenga whaatino, malo le whai le whai. Le whaangalo ina lo tātou motu i se sae, wale sua ma le vai whanua. Sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. Susua i foi fo mai tu langi, ma le nofo ma o pū ma le mamalu i le whale anga fulu. Malu foi oe le motu sa, wale a fio li i susu whaatui ma au vao to. Ta mala manua tele ma le to o le whale ula ma le la au na amo tasi. Upa ia Samoa, ma le tai sama le tui manua, se ia pa ia fili ma pule tu na tō pule ai me fina le atunu. Se lao le nei lo fionga le whonga whetalai. Te whaatu lou, ma o whaatalofa tuai si o i tū malo pele, whale alupo. Te lou ia lawa fionga le lu, ai ta whai wha. Lawa fionga au waa oe o le tupu na wha nofo. Whaatu lou le usoa lii, le awhi fio usoa lii, le ainga sa seu manu tafa, ma le ainga sa ami tua nai, hae au unga pō ma whale tanoa. Tulonga fo ile fio le maupua na whanua ma le matua o la mosi tele. Tulonga le awhi fio tapa au o le nei tu malo. Whaatu lou fo i ma le anganga whaaloalo le ala tai, la o tōtu a wha, ma silia la ei. A me se le mamalu tapua inga e tasi a Samoa. Le whaangalo ina au auna, to tofie le tua i so se whata whaitau langa i whale alupo. Tai nane ao sina o ta mama tina ma te tua. Tulo foi au nga whaapae, whale tua matausi, so o awa wa luma, ma losio le nuu, ai meisel whanau lalo baoa. Le whaangalo ina, tapua inga o mātou, tangata nuu i whale alupo, o lo tapua i mai nuu e mamau. Whawhetai tapua. Wa mai a whae ele wa a tele lona si tanga fita. Au le wa a tiu le a whanga o malo. Wa ale tō wha te tala ma le wha utautanga tausi wa a tele. Ai foe tu ese le se sunga pau. Sunga pau i whaafea ngainga tau i le langi o sio tātou i tū malo. Se unga tāvo i lupe le wao sā e ua mapu i le tula toa. O na le lofa lau tele o le atua. O mafua ion tātou whesila whai manga whetau wola. Pea le upu le tamaitai o le utongi tapu i tea. Ngonga ia pa ia le vaea. Ma malu le ave esea o le taiao ma le aso o mawalunga. E uafu si i le leo o le au auna. Pa leo ina ile anganga le whaafatai. O le loto o whaangai e tia. Le loto o malia. O na lao tau pule o mawalunga. Pa le alupo. O la o tau whaaloalo o le ngafa tau lima ina. Ma la o tau whaeaea. Lo utu malo e pele le loto. O tau te tofi ai lo o whaatau waa. Moli molia la o tau tō whae pa ia. Ma la o tau wha o tau tanga. E alu mamau. Wazo tātou sao. I upu whai el malo tu tō tasi o Samoa. Lona mao te fono i tia whau. La o te talo i le tua i aso uma. Whaangaina lo o whaatau waa. Ai o te whaamoe si o tū malo i lau tapua inga. Ma upo la tunu e le sili le tau i le tapuai. Lo iai fo i te tono le mao te fono le nei. Te whai mea whaalongo. O te whaalangolango atu i lau tu a lalo ma lau whaatonu fo lau. O te whai a lau whinangalo. A vea ia o ma awe fi au. Te tono le mao te fono Samoa. Manuia tele lau tapua inga. Si o i tū malo pele whale alupo. Lau fionga le whonga whetalai. Se o liwane. Se whai ni manato le nei usu ngā whono. E tala le tupe wo pēa i lumo le Palemene. Whawhai le tama i tae meni star. Ai mei se ia ofisa pulisiri sa o le titi. Ma le tauma whainga le tala le tupe. E le whainga o fio. Mua na o Momona o fia asia le matanga luenga ta ua lava nei i whale alupo. Le matanga luenga o
tina ma tamaitai a tina e o fio anga maanga fa sota se masina ta ua te le nei mo tina ma tamaitai I tala fa so pito a tina e no tamaitai ping topa ta ul masina nei wana fa lau loa ma fa ta ua ile ka nesa ya fia I tamaitai too low fa ma mafal nei tau sanga ole bave o nei loa early detection fa malo to matanga luenga nei fa pena vola matanga luenga so fo maloloina a me se fa la pot tonga ole society o kanesa e mai fale tupe fo ele en said mai ta wina fa ta ua yo ping topa ta ua nga luenga fa la we loa ona e pele la to pele ya ita to we wa fanu ono nei fa mai tunga talo le matanga luenga fa au wau fa tele ina bese se leni ya fa tele fa lau loina o le nei fa mai tanga luenga vele pena uta this is my favorite ministry o waya tu le yongal ministai la ititi mo fa wo ya ele upu fo ile ele sir fia umala ititi ma ini te tai donu fo o fiongal minsta fa ma ini mai lava fa ngalo tutele fono fa vai nei a mesele miliona nei 2 miliona fa afitai lo mai tawina e tasi tesi male val e 2 miliona sa ta ole a faina meta ua tele lava ia ati na ele nei nu lo fa tali mai au sauni vo fa la lupo ona lo ma ua ola faia fainga fa vai e lima ta ina ele tau ma fainga o le 2 miliona nei wal meta ua ile lau matanga wenga lau fiongal minsta e mai sa watu pe ia mato e faia ia mato ati na fa fetai lava o te fia fea fo ia le matanga luenga o ngaluenga te tele felawa inga ati na e ngaluenga te tele ta ua ia famole mole wa matua I fia ni tau sanga ngata le fainga la awala tai fa la lupo ina o yaile pa inga lumato lua felos fultasi re HRPP e se tau mafainga na faile lua felua tasi ile awala e ta ua la awala tuaia sila fia fa la lupo e ovatu male valu maila le fu ole nu atoa umi la vala e la awala tele le sawe main road e o ngai tai fa la ngai ina la vale awala ai awal time nei o tele lava ta avala je mato nu ta ua yo ta awala le o ta ua fo awala le main road e alu tai e pe ama le luas full tasi minuti o alu lau ta avale ona ele ngata e mato nu fa pena fo le telo tourist o fiongal minsta fa mole vato se tau mafainga ai ile te le se me fai ai taua ona ia tau lava na o lava itai ia fa atani fa le leia tili le awala lo ai e awala te tele fo I awala alo peno fa ingoi silon fa ingoi inga fa pena awala ta ola awala alunga ituai alunga yuta sa faila le awala na lua fe luas full tas taimine ua matua fa langa ina lava o mafu anga onga le drainage e sa wale vai ona to fa langa ina lo le o le ngaluenga la na le tele fa mo le o tu ese fe fina ngalo lo fe ngal minsta e tom fa ona last lava le e vo ile si awala alo sa fausiina fo ile ina ua umale ya ina ua umale tsunami too low Yon faira la awala alo ia o ia tangata pa o to ia nisi malafa al natura. Ta wala la awala na awala alu le area ta ol tapaua. Lela sa faia nei le fona fa avante nei fa fetai ai wa amata fo ina to ia. O le mea lava lea. O le faia le leongi oni ala vai fo nei e alu ele vai. Fa mole ia o foi se fina ngalo. Pe ama le tolu se fulu ni ainga jo tonu lava fale aluko. E o mai lava le temi nei le imoa se vai. E le imoa fo ile power. Ono tulanga lo ia lato. E ila le vaenga le ita paua.
Amal mole se yo fo ese fa tau. Te le lava se me faia. Ma umon fa so ta ia le tanga wenga o le vai. Ia mal pawa fa pe me lato e tau ona to tu ni si po. Te tau ona so atu ni paipa tu lo le mota. E le tele. Ai fa amal mole yo o iai ona na o mia pe a male se lau tangata. E a fia ai. E le taua ia le alternative energy for inei le solar o fala lupo pito i le one of the driest places in Samoa tau le timu sia timu le mato no ai o le lai e mo e malosi lava si le vai la fionga le minister pe ale solar energy fa nga o se si me tua iai pe a fona e fai vo mo pele ti se le lo le main grid ma fa lo lava le minister tourisi Satorisi. Fale a lupo lo ta oto ai pe nina o mataanga ta ua ia le talafa so pito Samoa. Le ana o na whanua, ianga lenga. O mata whanga mawa e lava e mawhaiona wa ai. A whaile si whaul puenga ngal mato nu e maldi. E ngoto i aile la e moni lava. Mata whanga ta ua la nai te wa ai tu lava wa luifo le la. Tu langa vai o moso, o le vai sa lia. Ai mese fo ile ina i lau. Le e fa opunga le aule ina i lau. Lo ele House of Rocks. Pe na fo i ia le, o mtaanga bito i, whaina o whaingo ina bito i longa lava i te tono Samoa. Ia mese fo ila Pasifika o nei leise mataanga whapeo iai. O le mātou canopy walkway. Pe ane ma le ono tau sanga o le tua whaonga ina. Le awala lau papa fo ina nei e pes fulu mita le alu i longa. E fia tele turisi mai Europa. O le whanonoanga, o le tele turisi o mai mau atu iai, o le toi whaonga ina. Whaamon mole lau. Si silane iai, o ngā le tā ua i o whaalau loa ale mitanga luenga lo whaia. Ai a te au ele lava. Mana i pele o atu foi. Ma mat batu leini whamatalanga o mātou mataanga nei. E o foi le whanga lele bay, e foi ma mātou Samoa Airways. Mai tau ia na April fiti Samoa Airways. Mai tau ia na April fiti. Sa iai ni ai tā lafu a mai anu tutongi inga. Whawhitai lava. Tā ua telefoi. Ala o tua lalo. Pe whepe ana iai a stato valele. Le maa ua ele ana watau. E iwa alele lua le wape au mai. Ia sa au fio tau sue. Tono ele budget. Ia ele eise tolu se lau miliona ele en wape me se valele. Ele taua la valele la tu e fai ngoa tau sala o bod. Taua e valele le vape tau sala fai. A mai mua la na. Taua ia. Fia maua se. Ona le valele, ona a yeisa to valele. E se la taua. E te lea tu el profite e maua. Lua vasa luai sa o malanga ni sila e uia fiti. Lua i tu laan fa atalitali e tu fa waun malanga ni sila. No fa lea a e sau fa salalaunga. Rato umalo o fia moa ia o la malanga e alui i Canberra. Rato uma fia moa le umi sau o pasese umantongi e mo malanga e alui Sydney. Na o te aia tu le alifo o le screen la po avoi nei. Vapea e o lava i Amerika. E ko vā mai o cities uma lava o New Zealand. Cities uma Australia, Sydney, Queensland. Le fa alau mai lava le alu va lele o fiti. Ai ko vai le alu i Dallas ma le LA. Talo whaino mafo whau woi. Mai maua pala se tau sanga la o ai Samoa. Il mea nei. Le fausia Roma se tasi tale tonu le il mea na. Ai te ilo tanto. Alo lau. I le tai fo inga laka i Roma. Pe ale ai se pa lele. Tu ina i taftafa. Mensta. O ngalon mato nuufo. O tangata i malanga tele. Te o mai le tanga luenga o onga. O lo ta iulu ai se tasi o tuma li o le nei nuu. A fionga au Chris Hazelman. Whawhitai lava. Mana o mia lava le wha le leia atili o le connectivity o le internet i mato a onga. Primary school. Lona lua. Mana o mia lava se hall al mato a onga wha malmole. E le tele. Tele na whaia ni ngā luena whainga i tamaiti e ese mai whalea onga. Ai la le ese si whale mapu ane iai. Amon mole si sila ane iai.
Pia mana o mia se holo whalaonga. Mai tau wina fo I male te toa. Le lava whaiaonga e ese ngalu lue mā losi o whaiaonga o le primary school. E apse la na a whae lau fionga min stawa onga. Se tu I fo I lunga I to tongi e mātou. E mai se lawe mātou I mamau. Tu I fo I me alaungi fo I ngai o le isolation allowance. O ne mamau me o atu eisi whaiaonga. E ta ua ia o le fo ia te au ia whanau le ne wo o I ta onga maulu lunga. Sa o maua lava whamtalanga sa tau na whaise kolisi la talata ane. O nol mamau ia I whanau. E intau sanga bo o lima ne tau sanga. Sa e se whaalawalawe tau pasi sa a fia I whanau o nei no. Talu ele o le pasi mamau I oi ia sau. Ai ape a tu I voi se so fina ngalo. Ama whai anto vai se kolisi la talata. E so soani ele saunga le mu o le whanau. Ia me se fo I le o le mea nei e tu low love. E whiala I le lima tamaiti a kautuli e le teimi. Ai maa nei e pe ala talata ane I pe o ne yafu le ntu e whai whale a onga le kolisi. Na wo mai lea e le matanga luenga. Oi, whamali atu. Au tira I se e ese ma le matanga luenga tu e fo e tu lava ia oima moi wha awo. Wai lo fia te le atu. Oi. E lava me mamafa lava ma fo fautu ina atu le ma mea. Le la ma le la ina. Wha matalanga I lungo. Pe au fo inei o lungo o tuai langi. Wha matalanga. Tele na o ia ele saunga le mu. O upu lafo. Wha matalanga e whai aile e whai e. Tu lo wa tele lava o tai. Ta mama tina. O ila tau o lo o paululu iai nuu. Ia e o lava e mātou tu lo. Maniti tino. Ia moni lava na. E whadoa uwha alonga fo I lea mo uwa ai I ni upu tui tu a wha apea. Te wha fo I mai sa moa ele mea nei ai. Tata mitai. Uinga tau sili. Amionga mamalu. Amionga tau anga whau. Amionga tau o law. Integrity, ethics, respect. Tātou tau siai. O leo ia o whalangono tangata. Tā lofa Samoa la tunu pele. E lai ona tā uala o tō mtanga luenga lau whionga min star. E awala atu sui o nu. E watu lato tu o lalo. E apea whaapea. E apea sau no mamalu whaapea. La asana whai lava I whia. Mantua lava le launga sunga e ta I prestenia le kalesia meto tisi. Whao lalo leti. Ma le pese a tia maa. Moni a te moea la e loi mata o ina whaia ia mea o ona. Te whai lava e tātou ia tātou. Ai sanga whai fo I whea. Sila mai le langi o aia o mata. Tu atu tu a lalo. Ai atu lava iai I ai a mata mai lava ia tau te tātou te ta. Le au tau ino whanau. Ma fau mua ele I lafo se upu ti ngā ele si tangata. Tu atu I le tuol nā. Te wha fo I mai le nganga wha alo tātou umala. Na umia lava, tau whianga tulau lava, o le matanga luenga o whai whatoanga. Ma le tautai, fishing, agriculture, forestry and fishing. Tau ai o whala lupo e umaloa, whala lupo loa alu sa o lava I tono Pacific Ocean. O nisi la tau tai pito I Mawae. Tale nia o tau tai whala lupo. Le mea nei o le mauli tu lo. Ai mana o mia lava se sosoani. Telo I la tone au sange lava. E va sila I fo lava le tanga luenga o whangot o tau tai fishing. Se ai lava besi me to sosoani ai. E luan pisi nisi ba alo whaangaina le mato no. Whaatau ngo fie nisi me sosoani ai la tau.
subsidize for ia ni equipment fa tau fa mole ia mafai fo nya o nga ia tau mafai o mai ile tu mai o la to fa ngotai pala lupo e ma to fa mo le koko o le ava le taabu o nisi fo fai fa to anga pito te tele ma to fa to anga pala lupo e fionga nga ma se fata o ta ua ia fa mole ia avea ilalo ni tax o isi equipment na e vatu ia telefon po kalame fa lo fa mo fa so soan ia la to nei e ile vai tau e ile moli le to low orange pala lupo ia al moli le na mai sa mai etena e pito isu mali au te mafa faula vale frost se fai lava ia em fai ona any juice for ngai ona nga tolu masina ele moli nei ale te le io lo na nga fa nga inai ma fa so soani ai foi ele au fai fato anga o te o mai le tanga luenga le tu low lava ele authority le gambling authority o fala lupo le tele le o tasile me fa mo ia ele atina ina o tina ma itai ma mese o lotu fia lava la to e ta longa le pinko ia o sende la gambling authority nga le tolu ma sina le ola ia e fai lava ma tau tu tongi po pole fo tina al tau ta fo ia fa mo le as fina ngalo a o ia lava le gambling authority se sila o ni sila la ko New Zealand lotto pai fai el malo te bevela tato o le tele o lato so soani e mana o mia so soani e au sangi o ila to ele me fai na fewai e ave ai van si fa tau ta vale fa tau le authority ne se sila ne fa nga se lenye lo mo ye to have to for back in the community matanga luenga o so fo maloloina mana o mia se si fo mai sa tau fa mole le lava le tasi ono lea e fa la ve loa pe ngase pe ese Fonotaga le li fo mai lo ia a ese tau tua malo se fo mai ia mas fo mai a ho atu nei ba ia mala lofa tamai tai fo mai la to te tau mafai tas fe la le me fia mana o mia tele le te o le ai un fo la ia ngal panadol lai mo ai en fo la o tu i vo nei le tai tua sivi ia o tua sivi ai tu la male afa lo el ta vale te le fo le saunga le muo matangata mato no ia fa to tonga ina fo il fale mai sa taua ia ngafa tau lima ina i tong fitinga patu seisia x-ray machine o meva mai ia level mai va kali se i ava no tua sivi avatu ale ai nasia o te vai rupeina le saunoaga matagofia le sui o loo saunoa talu ai o lea ua tatou taunuu le taimi o le tatou malologa masani o le taeao o te vai rupeina le saunoaga o le maota o le a mafai ona faauau pe atoe taliu mai le malologa o te fasilisila atu o faatatia ese nei taulamaga le fono aoao faitulafono mo lana malologa o le taeao
O te whasisilatu wa toi amata manga le whono o te tāpala o whionga sui Palemene mo le lafu. Whionga i le whonga le whono el mana tu leo a sao ialo tau tenga mal tani ngai sua el Palemene mamalu le nei tuaso. E foi la tal tununga ua o fasili nga malos fa o wai ta luenga o tatu walawina afta ile tu elan foi ya mana me alo fa wale nei aso mo le toile nga fa afta ile o feonga le o talai ya me se le official fon o ta penanga ya mal pinol fono uso le tunu lo feonga mai sa no la feonga el taia mo le sola fa ilo nga solonga o tatu nga luenga fa menino foi le uti le taimi ya o fela fla inga ya mota wale tala fatta ul tupe o lo la liwina nei mole solonga le lei o tatu fela fla inga la feonga from telai o le ala le o tula ya e fa tule la foi na ia fata tia ese tula fontu mau toru pu mo le suia o tatu i tula fono mo le asafono le nei mata ya o fapea o le afa o wina tatu tau manga se ia ulia le tula etas ila o uli nei ona malo lo le amatoi tau o fia i le tula e lua i la oli fa awa i se ia tolu po i le tula e sful maltasi i le po ana nei tatu tolu po ai i le nei aso o le lafo le ala ufeonga ma le fa aloa lava Palua ele fionga le minstao tupe fa pe foi la fionga le minstao ta longa malanga o fia fa pe foi la fionga minstao fa toanga. Siri po la fa mauni le la fo e finalo ia isa no mali yoi. Au ese le ai. O manu malo le yoi. O la fa nga solo tatonga luenga tu sa le la fo fa mauni. Ai le tu inatu la vanoa e fa o white sound wanga le fionga ile sus fono mai fale alupo na ni vainga taua fia fa manatu atu le no foa tu sai o tatu tu la fono tu mau e o lava ona ave le falanginga nga i a fionga ta ina ia fa ta ua to finga fa le malo ai le o ta ua lo na suafa tu sai tatu tu la fono tu mau e fa pena fo on so sonia tu ni sus fono le sa noa fa pena fo na fa lu per sus fono ina ia nginga ile mamalu le alo ai le olona swafa male nganga fa alo e fa te tau manga o lo malolonga taia o sa no sus fono mo fale alupo o le ava ne o tapa ai lo fiong sus fono sus fonta mai tai fa mai lau sa noanga after tele mo la no fong fa talai la fai u fo ile tau talanga sui e malo longa o tau tala ile matanga luenga so fo malo loina pa o matwai se tala fala po ile tanga luenga lea fala lava e sa ia solale me medical clinic i o I fale alupo i se tamai fale mai fo nei sai ai o ta ua ia na si inga ta ia matou te mam tina matou vai maul me sai ai ia le fale mai o fo al taimi le nei tele me le anga a wala tau su eni a wante ta vale si le file of young men sta e me fai lava ona to e faola to e fai se clinic like ya au fo ia e me fai ona asia ila to ma fai sia kio to lole mota sia kio suka fa mai ma sanyo na fi ai mai se lava te man tina ma tu pena fo it fa na light mai se lava nei vai tau le telo fa mai ese tu atu nai o tafa pe am fai o tau ia ona o le mato nufo lo ye ni te mai po mai sia fai lava na so swani fail tu langana wo mai le matanga luenga o fainga o le matanga luenga
Palota. Malo lava. Awala mai lo fionga men sta. Awala bel office sili man matanga luenga. Mo nga luenga fita sa to fe ngai mo to. Le umai ala nga luenga. Ai nga palota. Tu alalo fale alupo fa mal mola. Se sila ne lava. Ianga va ai mafai na palota se tasilo na itu malo. Yo anga va au masani masila fia. A e matai e te palota lava melo yelo swafa matai. A e le matai. E te palota lava no fanga lo e au mawai. Ia, ta watu male falo lava. To tele yo tangata o mato nu. Salem fain palota e fale alupo. Onol melea eleni matai. Ai palota lava vai tele o fe lava me o mawai. O fain ta ia. Me nei o mato nu e se fa manuina. Alom fa na. Umanola onga tulanga lua la polisi. Manuina lava i a onga e au sia e le university i Palemene. E lem faila na osu mai falalu. E o mai a onga. E o mai lava nei. Au mai e fo ila mamatu. Su eni fale nei. No fo ai. Ai tama lele lava i falalu. Umaloa ia onga fa university. Fai ila ia le mangaluenga. Tu lo fai male ainga. No fai nei fale mo te tongi ai nei ma la tau whanua whaatau. Whaintaia la anu whaapea. E paloto rola i vai tere mele no fai. Ono le loto lava ia. E fia tau tua lava. O le ala fo ilo le tau tua. O le tele fo i ma tau nei e whainga luenga man no fo i nei. E o lava i whala lupe pe ta i tasi ta i lua le masina. Ai vai Fonotaga to nai. Ma ati nai ainga. Ai le masino e fo i wha lave lava. O le tua lalo pe ama fai. Pai ona to e sila lava le tūlea. Ala mene wha apea ai. Ai ei lava sau pito whale alupa. Ai te nofo i nei toa mua po o. Whato ia po o whea. Ai e fina ngalo lava te pālota i o. E sa mele tu e leva no. Ona e se fo ilo fa asino manga o tele yo tala fa no noa. Na o atu fo. Le mwhaifa mai langa le mo te ngofo ini. A le mo te fi pālota. O le loto nu u lava o tangata. Ia bifo la ia inga. Le matail ta ma. Ai le matail ti nama le whanau. O mai fo ese ai. So se tu la fono lava e pe mwhaiona a whaina ai ma ese ai ni a inga. It is to laugh on lei. It's an unfriendly law. Si sila na iai pe mi fai ana fai. Tu ele fina ngalo ma lio le tangata. O ale pe no fai atu ai. Whaftai la fo i lau fai ngaluenga. Sa lama lava i lato. Sa fai e mātou nei e ola. E fai fo i mata fale tu lo. E lo lotu ai fai la lupo. Nana ta li ai le tu atele. Ale tu atele pe no fai atu. Ngona e ala lato wha no. Te re tio lau whenga luenga i o tau, ai onol tu la fono, pai nsi sila ne iai. Ia o alisi fo i mea sa ue la tau. Ia la awhai mai te palo te sui te vai tele tu lo la, sui mamara. Ai vai mai, au le loa po ai. Anei la wala ave ai, ma i mauli palo te tu lo. Ai le iai se, e leo iai fo se loyalty tangata le ai le o si la fia. Pio mea nai, tu atu i au tafal, fiongal minsta. Se io iai lo wha te tau. Le tanga luenga o wha masinonga. Nga luenga e taua te fo ia tea. Sa yaso ia, a ule stara le wha masinonga, tua uma maile, a onga mai fafo. Sa eile circuit i asau, ele ingata i o i tua sivi. No o mai fo i nei le whainga o wha masinonga i asau, nei i le tu asau. E lata ta ua ia ona lata le mato nu. O mea nei e whai whamasinonga whanua masuafa, whamasinonga whaasolu la fono. O tangi vo i nei i vao tangata ma tangata. E o mamau ai o tu esi. Maa saini ona o whalongo ina, i le ngmatu atu nei, ai le o. A le mamau ia e tasimla a whai tūlai o atu ai, o atu le pasi, o maa tolvo i nei kasi ele pasi o atu le lima le vaveao. E whainta ia, tūnatu i taftafalu. Lom fiongan le min stao
Ele o iai se pe tasi le lua masina se seke. Ta ua ia. O no mai ai leo i o fai ngofia fa masino e ta vale. A o mātou nei. Ta ua lava le iai o se fa masinonga le tua sau. Legal aid o lo fa nga ina e manuia ta ua ia le fa sosani nei ale malo te tonge lo ia mo ina to le ngā fatia le tonginga se lo ia. Fa fatai la o nanga le fa awa o pea. Tau tuai la ititi lava ia e fa fatai lava lau fionga pursini. O mai le mtanga luenga o so ta inga. Tele yo vaenga. So ta inga me se pula fa toni. Tele yo vaenga fa la lupo e drop by the signal. Ta o black spot se le moa. Me nei tu low lava fa foanga. E o lava ta mo ta me te tu te formula lo le ngiule se ilonga tu o fa tu aklia e viri mai ai. E na faile o tan noanga I fafo. E o fa tu e fia ta mamtina e fa longo e le clear. Ai ai ia maunga la iti o ngā tonu fa le alupo. Faina amatu fa tu e se po. To tongi le le ditu saunga le Vodafone se len. Ai ta ua ia. E vangai fa ngā o me nei e o so e solo se me e maua I se so ta inga mai. Ona o le signal. Did you sauma le Vodafone? O voto fa sala longa voine. La ia ma se ngā ia I mātou. Pe ale clear. E le fia fa tau vo inisi ia o to fa telefoni fo tau ta. O le community service obligation fo le na. Al Vodafone ma le di sa to lo le fa fonga le pule fa ton. Se va ai fo po o lato au sia. Ale ai fa tau ta atili lato lai sen. Tanga luenga ta alonga. Ta oia tanga luenga nei tanga luenga o sports and recreation. Tu o ilunga le level. O ilonga Samoa le tatou manu Samoa. O la fo le tu langa o ia le tau whainga alo ma whanau. Se ta ua lava le tatou tap wai, fia tātou te talo. Ai ia whaamarusi awa I fo ia I latou. Whaalima na avea o masuyo. O le tātou mā lo I ta longa nei o te nisi tu lo ma tanga polo. I le se mea mā ia I mātou pe a sa auni se au malanga I o. E ma mafa ia, ona le lo ia le tapo inga. Au le tele ia o tau mawhainga tau ona mawhai ia le tato malo. So ani ai. O le mātou nuu fo e tale nia tere ta mai tili ta longa le voli. Ai le o lavangi tournament se o ia I whanau. Ona ia mo le I makpase se mo te o le whai le tournament I pia. Le whai tua sivi. Se mea silan e ele mtanga luenga. Le mwhainga subsidize I so ani. A whainga tournament so ani pa sese. O I mātou nei e mamau. La foi se fina ngalo e pe o ia le fasoa le malo. Se ma fo lo statement nei. Ta ua ia pe e lava stato matanga se tato Institute of Sports se fara potonga e patino lava. O la ia te mine o te loa. Te rola te mantua lava le tala atunu une Australia. A fave se lava le Sulu Olympics. Ma le lua gold medals Australia. Ma mantua ita ua le mata muli Australia. O isi atunu e la iti la to population. Ai ngā le lua lava pine au. Fausia lo le awhaiva se la valis full tasi le Australian Institute of Sports. E o ifo le awhaiva valis full whae le Salonga Olimpeka. Lua se full whae au lo Australia. Tasi le Institute o te follow ia. O le tele o la to tele tupe le ale atunu. Au le fausia ino sports. So se to e ngā sports. Wa mole sila ne ai. O ta ua fo ia. O le amana ia ma tau wia. Reward I la tau pe a maoni pine mai. Ta longa nei e pena o ta ua. Le moe le sa unia. Paewa ai o le sa uma nei tatou ta longa sa umatu nei. Sa uma ua lava whamata langa. O la tau wia ta ua ia. Langa e te le o le taimi. O te wai atu e tolu se lau valus fulu wafe le budget ale sports. Pao ngā wha le. Develop foi. Pao mone a maingi se tournaments I le tua sau. Mātou te tau mawhai lava I le mātou touch. O le tag e se le tala nia. Ai mana o mia lava wha le atil. E si I lunga le ati na e maua lunga. E si I lunga le level o le tātou tau mawhainga e tātou sports.
Tanga luenga leo. Whaafetai tele. Le malolo ne mantam sala fo I lato au nanga tau mai lato. Whaafetai tele le komsina na mai tune au pa au longo tino. Mai tau ia le ngalua mai losi. Lau au nanga matavela. Whamanua le tua. Whaafetai le sui komsina ia tau sa mwelu mala o tau vaenga. E le asto na ia le o le lot samaiti. Sa fia I se tasio pa nawal nei no. Ai o mal temine lo tonu level ICU was patu a ia le lo faletu pa leia. Alena to a moa to le tala na nafi. O moa I lato sa ai. Ta ua I lava patrols nei o to tanga wenga leo. Se fulu lua I areas nei lo ai. Afetai lava la o to ma 5 fo I le tu le la au fa saina. Ia o nei te iei tono wha amsinonga te lo teimina. Ngona wha no. Na amata o ta itasi. Rawa teimine. Vai aso umalawa. Mo lia I la tau wha angaina le aisa tulu. O isi teimi. Ia iau ngali I la iti. Fesi to o fiel whara to o fitu. Ale la ave loko. Talo whai. Pa awhetai le ofiso komsino lolo. Tau ma whai whan mapito au. Tanga renga muli. Tanga renga tupe. Ia e lewa wa ai ma sei. O mea fo iwa leise vai panoa o le ati na e o Samoa le i o iai ma lo le whai o le whai. O olo o tau whaata tau so o se tū lava. Tasi lava se mea fia pa ia le sui o whale alupo. Ta ua mai ua stable le inflation rate. Longa winga o tu iwe o le arula I lunga. Lau ta ua. Ai se a ua. Se lau ta la I le tau o pusa mo. O le toe mafatia to tele. Nei tātou wha ama mawhai no mera. Nei tātou wa ai lava tu langal ta mau ainga ni ainga au sangi. Hea, wale leile solo le ainga. Ua ngā whatia pili o a onga. Ua mawhai na ngā ana pa atau ni si me wale tau sangi. Fia tina ama ta ma. Lava le wha so. Tātou wa ai fo iei wha mole. I ali luma la tātou wa. I ola asewi whanua. Sao la mātou nu. Whamawui fo ilo waa. Muli ai sa o whaafetai. Iau ainga. Wo mai pe lea te au ai. Ona o taru sanga. Ma le lango le whatua o ia. Au sao nia le whaamoe. Lau ainga sa e au I whaleolo. Au fosia amelia. Liwe peseta. O ainga uma. Meise le nofo whaafea ngainga. Lango mai me tatalo mai. Whaafetai. O ena lango, o au mau I o polu nei, atu nu I mamau. Whaafetai na malanga mai, I ia le tua mo o tau. O la o tau tam whaamalisi au foi, mo aile loto tele. O ainga I vini fau, lau sunga te sele matine, tulu au male whake sa whaafetai. Ainga sa le awa I. Whaafetai, la o tau pule lea, nei matu nu e mamau. O ai e le tangata o tau manatu mai ia. Na o lau te tala e le tua wha malama, ana wha amonianga mo o tau Lau tungane o lau rock au fui maono le ata o le sa, Junior ma uso ma tua wha fine. Se iuli el sara ma ainga pele, ia meise le tamale ainga. Au mua fiso lai Clark pe teru mal whanau. Tui tonga pal ta au Miracle Kirky, lange ma tu se tala. Whaafetai le tua la o tau whaalota tele. No o mai lea, le tangata sa ia tau whaia mai le nei whaamoe. Fio le langi, o ia, o mau atu. Uma fo ife au. Se o ta maa, papa, this is for you. Honorable, I open your mina le vai se ta whaafetai. Give Mama a hug for me. I miss Uncle Misam until I wow. Lawa fionga. Fonga whetalai. Fionga sui Palemene. Kapeneta minsta lang. Maise mamalo le tua ngai. Mamalo le mga tanei o e umoa fia. Tai nane whaafonga mai. Tātou watu nu. Urufia le nganga pa ia la usu ngā fono ile nei aso. Whaafuluina mai le langi le tō whaapa ia ma le whautanga. Te tutu na ia wasa manui o Samoa mo ata ia. La foi nu ai na. Nu le ai na se lape.
o le whamatalanga le sui whaatau waa whale ale. Se fua mai a manuia. Malo whaftai le saunoa whatamali i au whiong le sui mamalu. Ia o leo o whaafonga le maota. Ai mai se o tapua inga mamalu o le itu malo whaftai, malo tapena. Wana o se whautuanga lava le nfoa, e manatu le nfoa na te le uru to ina le tō whai au tō o whionga i sui mamalu. Ai olo tu avanoa tu lava i le umi o tō saunoanga o no le tele o saunoanga whaatau pou. Peitai na ona soa tu lava i au tō o whionga o no le taimi o ta oto mo le tātou ngā luenga a tōle nei wana o le ono aso. Tala no ai le tala o le tupe le nei. O na o lo folau le tātou malo. Ma le whaangai o inga o tūlanga tau whaalawelawe te tupu whaafua se i le taimi nei o io lea ta oto atu lau tō whaafaa tamali. Ia o lo avanoa pe lava le maota e saunoanga nisu sui e winga i le tātou tala whaatau o le tupe luafe luas fumale lima luafe luas fumale ono. Ia, mai tau watu na fōa pe o whaatūtū ngata mota. Ia, o leo wa maa watu le sui o vai maunga numera tonu o le sui o sānganga whā. Sorry, wha sa watu le sui o sānganga whā le wa fōni mai lo sā, ia wa wanoa le maota mo lau sāunuanga. O le tama na soli le alofi vai fou ma whaifo le vau i pousea. A wā le tō ali i malpaia o le ainga salvalas. Nausu mai li se aluma o le pae ma le auli o le lao ai whanga piapi. Ma le matua ingoa. Tu whaatasi o la loto e o whaatu lo la soifua. Mo le ngā luenga le atua. Se iau ina pensione ma malolo. Talofa wato fa mai tisa. Ai le ngalo lo la fi taitunga i tai au fa penei. A pelu mafua o le levanga. Fua o le malo le levanga. E manatua o lua i le ne yasu. O te le matalo salo i la o lua tapua inga. A o alo faiva le fatau va. Paftai tele i la ua fionga le fongftalai. Ono le leia wanoa wha auro. Wa au mai sei wha leo ai se finangalo se o tūmalo sa nganga wha. E la atu i le nei la unga mua. Au wha fonga le mota o Samoa. O loo mai moa wha fonga mai. O te moa i whatalo whatu lau o whionga le whongwhatalai. Ma le paia maua lunga ua malutau we e ma malutau tupu i le mota nei. O le mota lava i te awhau o le mota tau ave a wau whai o le malo Samoa. Tā lofa lava. O te manatu. O lea ua maea ona e fusifusi lapa o malo ma momoli fonga ana musa ai li sanga lala. Ua maea foi ona wha mua le vi inga ma le wha aftai i le atua tolu taspa ia. O lo wha avae ai si o tātou malo. A wā o lona lava alofa muti vale ma lona anga le lei. O lea ua tini pā o ai le utu e pei o le whai vai. Ua tātou fisila whai ai le mga whatau ola e pei o le upu ia le utongi tupaitea. Ua tātou tofu ola ai lona anga le lei. E pei o le tala i le vai o a inga malua atua. Ai tātou winu malie le tufu malele. I whaamanu yanga le atua. E pei o le vai nei le siu o le whanua o le tua masanga. O le tala e whai a pai e tea mpa i alala. Whai mai ua tongo le lei ma lama ina ua fotu pule e whai vautama. Ina ua ola le malanga. Ia tu maupea i le atua lona vi inga. E a matatu nei se i o le whaavavau.
o Samoa ua uma o na tofi. E a fua mai le tolo i saua se ia pa ia le fafā o sauali. I ona paso po ia mo lona whaavai tū mau. O ona tia vavau ma le whaavai o upu popo. O le whaavai o upu tā oto oto. O le whaavai o upu tu ungutu ma tu talinga. O le whaavai o mea sina sa fi ma tau i malu e lau puputoa ma le au whaitau laulu o le atunuu. O mea ia sa te ufatu ia ai o finangalo. Sa mate iai Samoa. Ai ulu mea whatu whala i lau whaitau whaa. Ma le au whaiuta. Le nei wa folasia i malai. Malo mauia le ingoa ipua na whanua. Ai ta whaitoa o tau mamalu mo tau pa ia tau rangi. Ta lele ia o tau tupua saa. O tupua tausi. O tupua tu mau. A o le nei wa malamangia i tumtum pula i tupu matama a inga o Samoa. Whapea whetua o ina o a inga. Le mamalu i tō o le ava. O tō o le manino. O tō o whale upolu o pāpā. O whale upolu o tō whinga. Ai tai nane whale upolu o foe ma le tapua inga Samoa o poto. O lea ua whai umutitiu whaiva o le apanga ina ua toa le ulula i le saa o le sanga alala. Ina ua li i le matangi. O na au whapito fua lea i le moana wala whausunga seu. Whai mai o manu o le tua sivi e whangota i tai whanua. Lea ua whetau i ulu manu e pei o le tala i le langi i malo fie. Ua tūti atu. Tu atu tonu le lupe a le tamaloa. O iai le tā ofi. Ai o te lei la sia maunga lepa ma o whaasau i atu lulunga. Pe o te la sia fo i le pai valu o le maoto le tui manua e pei o le tala i le papa o fia longo. O te matua i tapui lava le tapua tu po le sava. E pei le tala i le alo li ia wal ta o to lima ngalu malimana. Ma o wha poi li a whatu vanu a wae whainga talo o sori tu ina. O le pa ia ma le mamalu mawalunga. Ua malu tau e mamalu tau tupu i le mauta nei. Tulauna ti e whau o le mauta tau ave o le malaya o le whautu ngā tangi a Samoa. O le malaya li poi ai upu whai o whai ngā malo o tuto atasi o Samoa. O te whatulo uato o wale a fio mai o la o fionga i le fonga whitalai. Ma le sui fonga whitalai o le mauta fono o Samoa. Whatulo watu i le fio mai o la o fionga i le Palemene. Ma fionga i sui Palemene. Whatulo watu i le fio ai o tau fionga i tamaitai minsta, tamaitai mali minsta. Minsta lango o le kapeneta. Whapea le pa ia mawalunga o le naitu o le mauta. I le whainga malo o le whatuatua i le atua Samoa o tasi. O te whatulo o te fo i le tu o le mauta i le fio la o fionga i le taitai o le itua ngai. Lau sunga i le sui taitai. Ma le mamalu o le nofa whaipule le nei tu o ngai. O loo ngai a le whainga malo. Le tu o loo pui a ia tau o tangata. Le HRPP. O te whatulo fo i le fio mai o lau fionga i le saa whapito. Ma le mamalu mawalunga o sui toa tasi o le mauta. O i tātou lava o lupe whaalele o i tū malo whapalota e 5 ma le tasi. A wā le Palemene o Samoa mauna upu whai. Tulauna le su. Tulauna le su o lau sunga i whai lau tusi ma le sui whai lau tusi. Whapea lau sunga i le lisa tini o le mauta. Au te whatulo fo i le ofiso le fono au o whai tū la fono. Le pa ia mawalunga i whalulunga o matanga luenga. Ai maise o whaalapo tonga tu maoti al malo Samoa. Tulou na lava. O te whatulo atu fo i le whafonga tapua i mai o le afionga i le au mamalu o sio tatou malo tuto tas.
lau afionga le tui a ana tui maleli whano wa le toa soa lau vi le lua ma lau mosiofu. Whatalo whatu fo ia o tau afionga i sui le whono sui tofia ma o tau mosiofu. Le pa ia mawalunga o le ofisa o whamsinonga. I le afio lau afionga le whamsino sili. Whapea li i matamaitai o le whamsinonga. Afio lau afionga le presidente. A fio a o tau ia li i matamaitai whamasino o le ofisa o whamsinonga o whanua masuafa. Tu lou lava. Whatalo whatu le whafonga tapua i mai o so tātou atunu pele o Samoa. E afua mai le mata i saua se ia pa ia fili mapule tuu na tau ilo ai manu o malo. O le pa ia lava lea i le afifio a inga o tupu, o a inga o nofo, o a inga o papa ma a inga na tawhaifa. I le afifio o tama ma a inga o a inga ma la tu tama. Le usonga ma malu atu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa o Fonotaga. Whatalo whatu le sua lau sunga le taitai fono ma le laulau a fono le fono awawa e kale sia so whatasi Samoa. Ai ale pa ia mawalunga i taitai o whata whaitaulanga e fia ma le au whainga luenga tutofia le atua o i lato lava o si taulanga o lo whanono manu i le atua mo se manuia o Samoa ma ona tangata. O te whatu lo ma whatalo whatu foi. I le pa ia mawalunga o whainga māloa na i tātou i uso i tutuila ma manua. I le afio lau fionga i kovana sili ma le lutena kovana. Le fonga whetalai ma le sui o maota i lua. O le pa ia lava lea wad whale anga fulu. O sua ma le vai whanua o fōma i tūlangi. O i tū au mala taua. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sa e lua. O whātui o le motu ma le la au na mutasi. To o le whare ula, ma upu ia te oe le manu o tele. O pa ia nao Samoa o lea ua titi tō noa ma tini tau wao i le mauta nei. Nu atu ia ia tu mua ma pule ma whale upolu o tō whinga la tō te tausi wa tele. Tu lou na lava. Ai se iau liwane, lea ngai whainga tā le tāpua inga sio utu malo pele o sa ngang whaa sa li mua. O sale i moa, ua maasani ana uputuu malona whaavai papa. O sale i moa o le a inga i tas. O le paia wale a fio a inga i tolu ma le nofa maupu. A fio alo sina, susu alo le mali e toa mausuali. Ma liu mai lau tō whae le tapunu una o le aitu tangata na whaia langa i le tua masanga. Lau whetalainga lua tua o le vai ula ma lau ailawa. Le ngau taala ma le mamalu i le whale tolu, ma le si o le whanua. O pa ia sa ua o nao si o tātou tū malo e afu atu le fuafua ma le whangwa. Se ia pa ia ni uvai ma mataale. E afu atu fo i pai manini se i pa ia le whanua o sato mai. Ai whapito au ngafa se whatalofa i le nofo a whawhenga inga taulangi. O se o mato i tū malo i so se whata whai taulanga. O whawhenga inga taulangi a inga malu atua. O lo whawhalele malu, ma whapuna paulia wa se manuia o se o tātou tu malo. Whatalo whatufo i le sunga li le pule, ma le mamalu ala inga whaia onga. O wār kolisi mawalunga, o i le malu a papa. Ua wha malo le soifua manuia, ua whawhetai le whaitatalo. Ai avea ia le nei lau lau. Whapitoa o te momoli atu aile anganga o le whawhataitele ma le whamalo, i lau i tū malo, ona o la au tautou whatatala. Ua whirwhiri ai lau whatau waa, e ala i la au tau pālota. Ua avea ai lau nei tangata ma whaipule o le tātou i tū malo, mō le nei paia inga. E fofonga ina la au tautou wha ma se whina ngalo i upu whai o se o tātou malo. O lea ua tali le whala na lafo i luma mo le atutalanga. O lau pule lea ua tō te tele. Ua o pale la ei,
ua o pale la ei whaatua o ele ele. O lau pule lea ua maalie le whaaloalo, ua whaafetai le whaaya ea, ua whaafetai le amana ia. Ai so se whaiva e sii, ai tapua ia, o whaiva nā e manuia. So i tu malo oe, o le ase malosi ma se whaatau waa, o le a ofo ina iai ma le ato toa, a waso tatou sao, mo le nei paia inga. Ua uma o na whaila utau tonga i tonu le maota le nei, ma au te talitonu, o le tatou tonga fo ili nā. Ai o te whalangolango i le wha malosi mai o le anganga pa ia, e mau ai so talo tutele. Ai sa uia ina alo i lau tapua inga mamala, mapua ne ia i nia whane ai lafo le taula i malolo, e pei o le tala i le sa o le manu o le sanga alala, ia au le atua ma lau tapua inga. E le whangalo ina na i o uso sa mātou tau sinio, e le whainga whiriwhiringa si o tātou tu malo, ua wha malo le onusai, ua wha malo le lava pali. E ta alo lava tama au le uso pei o lea fuai tau, o la au nei, a o la oe a tai au. Ai a whai wafe mai se fina ngalo le tātou tu malo le whatau waa, o tātou lava lea. A o lau tapua inga ma lau tatalo, e manuia ai o tātou whaiva. Ia lau a fionga le fun fitalai, o le wha manuia mai se o i tu malo. Vi ia le atua i lotu lai mai e wha foe le saa o le Palemene ma le fono usu o Samoa. E le tau selu atu. Le anga u a ao e pa ia. E iai lau tae au. Na e talia ina ai le ka le sia meo tisi wao ai nei Samoa. E tau ai na ou wha manatu atu. E muli iai o a ao na talia ina le tala le lei. E na mua i malaya u lima ma le lau niu. Na ola ai Samoa. O sa na o le taunu mai o le tala lelei. O te ioe la ma o tari tonu, o le apa ia lau whaatua whala inga, ma lau tau ta inga o le mauta fono Samoa. Ia whaamanuia le atua le tūlai mai o lau fionga whaatasi ma le fionga le sui whongwhitalai. Ua au sia i fo i se matati a fau i le mauta, i se tina mua wa tau ave ina le tofi o le sui whongwhitalai. Ia whaatumu mai le langi la ulua tō wha, mai ia maua so lo whinangalo a walwha fuina o le whono usu o Samoa. Laua fionga i le li Palemene. E ui lava o le tātou le whaatasi, ai mo moli atu le whaamalo le pale, o whaamalo le tauatai. O le ingoa aipo le tamali i o le mātou tū malo, e tau wasa i whita ai mapu i manu. Sa e tau wasa i mai le fia i whaingatā ma whita, a lea ua tali whaaliali le langi. Ua whiriwhiria lau a fionga i le Palemene a vea mata i tai o seo tātou whainga malo, i le nei paia inga lona sifuru marwalu. Vi ia le atua i lo tūlai mai. O le ala i le pule o le tautua. Ia whaamanuia le atua i lo tūlai mai. Ia whaamanuia le atua i tūlai mai o a o lua fionga i sui Palemene. Ma le kapeneta, ma le mamalu i le whainga malo o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Ia lau a fionga li taitai o le tua ngai, ma lau sunga li sui taitai, ma le nei tu o loa ngai a le whainga malo, ma sui mamalu uma tutu atasi. Ma na tua, o le tātou tiu te whai tua ngai, o le whaatupula ia lea, ma whaatu mawina atili tā ua o whainga whaatemu kalasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, o na maua lea o se mapusanga o le atunu. O le tātou tua lalo, tau langa i mele lei ma le langolango sua e le whapaole. O na whao Sofia i lea moe ngā luanga, a wase manuia lau teleo o Samoa ma o na tangata. O le finangalo le atua e pei o na toe whamanatu mai e le tātou ali i whaola. Ia tātou whialafani. Manuia tele o tau whaiva whaitua ngai. Lau a fionga i le whongwhitalai.
O le alo toi whaatari seisi taimi le langa ina o le upenga le tamaloa tua masanga. O utari tonu ma le ato atoa i le saunoanga i le fionga i le palemia i le taimi o le whainga palota. E le whai tu au le whainga malo na o tu malo sa lango ina i la tau. O le nafo i le ami o tonu o matua lango ina i sa ngang wha. Tātou te o mai loa i le maotale nei, o tasi Samoa, i le aini whainga whapati. O le mea lea, lau a fionga le whongwhitalai, o moe mitinga nei ma saa fia finga se o tu malo, ta oto atu i lau a fionga i le palemia ma le kapeneta. O ni motu ngā afa, e mawhai o na whili whaatasi ma le tuitui o le tātou sāfo lau. A wā se tae au mā lama ma se tae au se sengi o Samoa. Mua, se ua wha mālo i lau fionga le ministau tupe ma lau au waa. Mo le tala wha tau o le tupe ma le paketi tau wha ofi. O lea iai le manatu, e taifo linga lava le paketi lea na tau te ena wha atasi ma le itua ngai, na mafua ai le palota wha tope. Pau le se senga i le maitau, o le se senga o tupe pau deficit. O paketi e lua, ma le au tatalaina o le wha ngaina o tupe maua. Fiscal revenue, e pei o tūlanga masani o paketi. O le fisili. Sa o tautau vā i le pālota i lunga o na vatau sa whaitau mate, forecast. Ai whaalangolango se ia mauti noa le tūlanga, o lo ta oto ai tupe maua. Pe a mai au no tau sila lea ma le to ai tūlanga tonu, o lo ta oto ai tūlanga tau tupe, mai le taimi o le malo tausi. Lea la ua maua lo tau avanoa e vai ili ai tūlanga umanei. La ua fionga i le ministau tupe. E mawhai o na e sau noa i le maota, pe mata e mawhai o na whātau nuu uma. Tau tinonga ma whamanu ianga sa o tau o foina. I le taimi o la o tau campaign i tono le valu masina. Lea ua whātulanga mai e whātau o le tupe. I le tala whātau o le tupe. A whai e le ai. E mawhai o na e sau noa po a ana watau o le a ave iai le whaamuamua. O le ase lua, o le ase pasene o ai tālafu o whaatulanga i tono o le piliota, o le tala whaatau o le tupe pe a whaatustusa i tupe maua, mai le tamao a inga i tono Samoa, le GDP. Ua maafua le fisili ono o le paketi o le lua whalua lima, o loo whamauina iwa sifuru tesi ma le valu miliona le tupe pau, ai na o le wha sifuru miliona na maua mai a tātou donors, e fesoasoani le deficit. O le polenga, a whai o le a whaau pēr le le ngā whatia e tupe maua mai a tātou o te vai peina le saunoanga le sui mamalu o lo saunoa, ona o se whautuanga mai le na foa, tu sai o tātou tu la fontu mau fits ful ma le vanu. E le whaatanga ina se sui o na whaitau le launga, e maiso o launga whaatau pou, ai ma whai lava ona e tangatanga iai vaenga o lo whaasolo iai le tāpenanga. Ia ona saunoa le iai, ma le nganga whaaloalo. Whaawaru saunoa ngar sui. Whaftaila ua whionga le whongwhitalai. O le polenga, a whai o le a whau pēr le ngā whatia o tupe maua mai a tātou GDP. O le a whapea lava na whaatupula i ai. Le whaatele ina o tātou ai tālafu ma avea maala e a tiripa uai. I lalo le tātou credit rating whaavao mālo. Lona tolu la ua whionga le whongwhitalai. O le fsile angai le ministau tupe ma le ministau ngarunga tele al mālo. O moli mawina le tūlanga whale tonu o tūlai maili i aseta tele al mālo infrastructure. E pei o whale mai o fisa mtanga luenga le mālo o ele tise maisi vaenga o loo. Whalangolango iai le tautua ina o le atunu. O iai se fuafuanga le whainga mālo. E whaatatia, sana Paul Kalame whainga paanga manisi overseas donors po. Investors e whalangolango iai le toe fausia ina. O nei infrastructure e se mai ata donors matani. A whai o loo iai se wha moe moe i le tūlanga lea. O le ale tu ainga o whainga paanga. Relationship e ono whao ngā ina. Ai whape whea fo i ona whaatupula ia. Se nau o tātou overseas investors po donors e whaatupe le investment. Ma maua mai ei se whaasilinga. Se whaasilinga tāla whea ngai. Ua maafua le fisili lau o whionga le whongwhitalai.
O le fōringa mai, e leo manino ni whamtalanga mai paketi tau whaofi. E ono ilo ai le tu a inga pa anga e tau mono mea. A wā lava puipuinga o a seta o mia tuto tasi. O le mālom a seta o mia fa state-owned enterprise. Fa tusa i a seta o mia sa o loto. Lona wha. O iai se pasene wha o popo I tono le paketi tau whaofi e wha nganga. Mo sisi I tanga o tutongi o tangata whainga luenga le mālo. Ina ia tau mo whai ai foi. Ina ia tau mo whai e fo ia ai. E o tātou tangata whainga luenga o lava to mai maleanga waa I ngā luenga I Samoa nei. O ngā luenga wha vai taimi. Sila lau fionga. O le Samoa morona nā tura I sa ili mālo mo a inga. O nuu male ngā luenga le atua. Tātou te whiua tāu fiofi mai o tātou tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga o tau tua ma ua. Mai tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga maleanga waa I to mai e whaatino ai ngā luenga. Pea whai e paulava lea o le mea o ngā o lo maua mai ngā luenga. O le tau singa o le a inga yasu taitasi. Ma whai e lave. E au noa ma se wā e ngā tupe whaasili e whaavangavanga. Mo se lumanai whaawau. E ale atina ina o le a inga. A le whaafitauri o ngonga I sili atu lo na matautia na ilo tupe. Ma motu si ai ma whatanga ma whanau. Ma taitai ina se ai le toa tele o alo ma whanau o Samoa. I tā inga ua tutupu mai o whaalavilave o lava I mawai o le soifua. E leo asa whaafitauri le nei I le tele o atunu o lalulangi I le na o Samoa. Paulo na se senga la o fionga. O ngā luenga o lo ngā solo o tu iai alo ma whanau o Samoa. E leo ni ngā o ngā luenga whaavaitaimi e leo ni ngā luenga tū mau. A le tele o nei ngā luenga o saisaitia I le tele o tū la fono mai a inga whaapisinisi. E umane le ono masina po le iwa masina o le pēmita. E le I umalava o na tutongi. Le aita alafu na tapenga ai le malanga. O le whautuanga, a whai tātou te nau e ati na elo tātou atunu mai to mai manga waa o lo tutono Samoa nei. Ia solo mua I le malo. O na whatu lai ni fuafanga tu mamau. E mawhai ei o na inga tangata whainga luenga. E tu atoa lo lato to mai ma commitment. E au mau ai Samoa ma tautua si o tātou atunu. E mawhai ei foi o na tau fiofi mai lea ngā ma to mai lea ua solo atu I fafo. Pe atala whea ngai wha manuyanga tau ngā luenga. Ma le lei le whainga o tangata whainga luenga. E au fi ai ma tutongi tala whea ngai. Lona whala o fionga, wale to e pōsisi la fia o Samoa atoa. I lea fianga o tamali anga o te Samoa. Ua whanau mai le so na whasa o loto penga te whailangi le social media. O lo pūlea mai fafo. Whatasi ai ma taro tonga o tangata I le ngangana. Le freedom of speech. Ua ta whilisau no ai le ano tangata mai le pūmo mo o lona lava si o manga. Ai ua vea ma a upenga. E ta lepe ai le avatuli ma le awhatawhata. O le vā al tapuia. Ma le anga I whanua al Samoa I le Samoa. O le lui a sa nganga whā. Fofo nei le manua I le isi mai. Tu lou lava le maota. Fausia vave se tu la fono tau whaofi e tala whea ngai ma le tātou soifuanga wha Samoa. O le tātou tatonunga wha Kerusiano. O tātou so tanga wā lata wha le ainga Samoa. Se I tau pupuni ai le mata ngā uari adi. Ai polo fiti ai lava na I lātou e ona nei tu a inga o pisinisi. O penga ta whailangi po platforms. Pe whatau wa lava le tātou o tunu I le ai lātou e umia nei o penga ta whailangi. E le avea lea maala e no fua I ai lo tātou malo tuto tasi. Ai pui o tātou a fianga uma mai nei tu a inga o pisinisi. Ia, ua manatu, ua lava ia motu ngā afa mai seo I tu malo. Ai le mawhai o na whaangaloina le whaftai mo na I a inga uma. E le ngata I tono seo I tu malo, ai whapea se foi. Ia tunu e mamau. Ua le aise mea ngata ai le loto ua malie. Ua malie le papa I ngala, ua malie fo I le whaatolotolo ngā tama. Ua malie fo I le taelenga tausala.
whaafetai tele lava. Whaamanuia tele le atua ia o tō uma. Mo seo wainga seo tō lua ma seo whanau, whaafetai le tali manao. Whaafetai le loto tele. Tātou whaafoi whaatasi le vi inga i le atua. Awa o ia e ofu i vi inga e le o tātou. Ia laua fionga le whongwhitalai, o le aseu i whanua le waa o le tu mālo le nei. A waso mātou sao i le tala whaatau o le tupe pei o na wholosia i le mauta. Ai o te wha malulu watu. Masu watu vai malu i puenga i laua fionga maripai o le nei mauta. Ai mai se Samoa o lo mai moa whafonga tapua i mai. Pea whai wa iei se pati o sala ma se ngana wa le tau tamali i la o tau whafonga. Wha ma ngalo mai le nei tu malo. Laua fionga le whongwhitalai. A tātou tau mawai le nei aso. Wa lava le mawaenga Yesu i lo na usoo. Tātou tau mawai ai. Ia tu mau le whea fani tono le nei mota. Ia tu mau le whea fani o lana whanousu. Ia tu mau le whea fani o Samoa. Soi fua ma ia manuia. Ua whamalo sao noa i lau fionga le sui mamalu. E foi ua whaafonga le pa ia o le Palemene, tu sai fo le tapenanga, whamalo sa nganga whamo le sao noanga. O lo ua tapua i mai foi le pa ia o le tu malo whamalo tapena. Ia o lo tu atu pea le avanoa nisi o suis fono, e sao noa wale tatu tala whaatau le tupe. Ia ai mai se foi o sao noanga whaatau powo i la tau o lo sa uniuni mai. O le avanoa nei mo sisi suis fono. La fionga le whongwhitalai. Ia leo mau atu a tulai mai la fionga le teitai le tuangai. Ia saunoa ia wa avanoa mauta. Au te tulai atu ma le anganga whaalalo. E fsosani atu i lau ngā luenga. A matau mai. Tāua tele le lau whaasisilanga. Tāua hoi whina ngā lo le malo. E te tāua ona vavea tātou saunanga. Ona lo iei le fuafuanga i fia whamaea. Ia le tātou paketi. Le lawa tolu ia whaipule o le vaenga nei. A la eno funa whaumale la lolangi tō tele. A le malo. A le lau te tūlalo te elo fionga. A pia fina ngalo malie. A kofi whamalo si mai lako. A kofi whamalos. E fsosani mai. Ia whalongo le mele usauna mai ai. Ia le sui Palemia. Aua kou ke leu ska. Ia o tau sta. Ia, malo sau noa lau fionga le teitai o le tuangai. Ia o tūlanga lava nā le tau whasoa atu o sau noanga le tātou mota. Ia o le voi tuan mota. Ia alofangia mai foi le ngā ruenga. Tātou ngā ruenga whai whatasi ui o lea. Ia leo mau atu le whina ngalo le fionga i le teitai o le tuangai. Pia ngau tau whaafonga foi le lafo. Ia ma le taimi e mānawa le tātou ngā ruenga i le nei aso ma le aso atai au. La lafo atu e le pai o le mota. O lo wawanoa le mota mo si suisfon. Ia ua mau atu o lea ua tūlai mai le suisfono o nganga i fomaunga numeritasi. Nganga i fomaunga numeritasi ia o le minsta langolango formta ngā ruenga duty. Saunoa ia la ua fionga suisfono. Dai la fionga le fono mo le manoa. Ai au tala i folau i si o matangi. Tutila lo waa. I le tafe o le au. Pasa. O le lilo mai ava. Lot. Tama. E fata lolo ya. Le ai ngai o sa. O maia.
O mai a seu tātou fuli le mase. Le ala il malai. Le anga Samoa. Fonga fta. Sui fonga fta lai. Alo fa au iai le pale mia i tinga ngase ia tunu mamau. O lo mai mo mai lunga penga te whai langi. Talo sia i le rofa le atua. Ia taulu. Wawe se taimi. Wafo sia lo malos. Toi taliu mai e whau au o walawina. Whatu lou le io la wafionga i le sui pale. Ai mai se le kapeneta. Ai mai se o sui minista lango. Patu lau le fio la wafionga i le tai o le tuangai. Le sui tai e mai se o sui mamalu. O le tau vaenga whau kufai. Patu lau fo i le fio le fionga i le sao whapito. Sa tui matangi o le ware foe o Samoa. Ai mai se o sui mamalu uma o le Palemene. O tau na filifilia mai. I le filinga o le atunu ua mawai atu. O le tatou malo. O tau wā vai malima. A wā se manuia o Samoa. Pātalofa i lau sunga i le whai lau tusi o le whono. Sui whai lau tusi ma le mamalu o le matanga luenga o le whono. O te whātu lau le fio le fionga i le ama malu o le malo o Samoa. Ma le masiofo. A fiofo i a fionga i sui. Whono sui tau fia mo lātou whaltua. A fio le whātu lau le fio le fionga i le le peresa whamasinonga whanua masuafa. Ima tamai tai o le whamasinonga. O te whātu lau i le tala sao, le tala le lei. Le awhi fio ma le susua o whaururunga o e kāle sia ke usiano i fia i Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā luenga ngā lulue. O lo whanau no manua wāse manuia o Samoa mo nei tai ao marua. Marua o le ngā lulue. E le whangalo ina le tāpua inga o tātou motu i sasae. Le vanasili o whana lutena. Asua marawai whanua. O whana ole masale au mua. Lua. Mai mua wha malau tāpua inga. Fitalai no o mai leo se tala la vea i lo tu malo. Le tu malo nga ngai fo manga numero lo. La la tai lau to fai le lio le tu lau to fai le tu la fale. To mona la la tai o fitalenga le tau asa ma le lau tina lau le lei. Fata lofa i le fionga ia patele petelo une o le tamao le matanga luenga o le tamao le motu o salafai. A fionga ti akono pasi, a fionga ti akono Cornelio marfal. Patalofa atu lau sunga le tamato ina o le pulenga. Lau sunga le marfaltua. Patu le fea. Faltua ya fai. O lo manu i le atua. Awani nganga se tele na yata wanga ina le tu malo. Mo le atua malona finangalo. Lo tu malo oe. Whawhetai. Leo au tu maota o Samoa.
E whātau wha e le ato toa lo tau wauna. Tātea. E le ngalo yolo. Ai loto tele le vea. E tau ave o tau. I le wha mar whau tau tanga. A wā o te ioe matali tonu. O tau la lango whatasi mau le wha moe moe. O maea le whainga palota. O le mea leo. I lo tu malo. O le aso ai umai le palota mama. Ni vaenga whau. O ai le sui e tu la lango le nuu. Le ana whalia i le asinga wau le mātou camp. Pāwhetai lo tu malo. O tau tu la ia ma whatino. O le moni o lo tau alofa. E le ma whai o na ngalo ia te au. Le awhionga i le whaipule. Le tina ia whai malo kika a kaustaos. Sa tu la i le no foa le tu malo. Le wa mawai atu. Te atina ele. Tele ni mea ta. E au nanga. Anga le leile tua. Au iai la wa fionga i whai ngā malolonga. E mana tua foi. Na iuso ma seo tua fine sa mātou tausi ni oi le nei. Lau tau Pape foi la lenga timu. Ma le tua ia tu. O mai ta. Tātou tau awe whatasi. Ina ia manuia sa fotu ma manasi. E le whaangaloina topu ma te mali. Whale upolu o whale tua bausi o sao au ma te maitai o malosi o leitu malo. O lo e ma papa au i o tunu mamau. Whawhetai lo tau tua ai tau malele. O manuia sa fotu o manuia manase. Ona lo tau sao ta ua. Manuia le tua ia te o tau. Tui Australia, Sydney, Australia. Whawhetai lo tau wanga lelei. La vea ma la vea. La vea epa ma la vea ane pale se walunga whawhetai. Ai mai se o tupu. O tau uma sa anga lelei mai. Sila. Yo le tau Ofa. Baftanga sa fotu i pus pengi i Australia. Lau tau whale tu la whale la vea whawaioli. Lau whionga pesta Manila Wilson. Ai maisal maftanga atoa. Paftai o lau tau pule lea. E le ngalo a fia i sona vau. Whamanuia le tua ia te o tau uma. Ona o mai leo le whaftai lau whionga le whongtelai. E siau ainga. Lau whionga sao la vea tovi o lo e mpapa au New Zealand. E mai se foi o na iau tina mauto umalama. Whawhetai lo tau lango ino le whamoe moe. E mai se na iau ainga i Australia i uso matua whawhine. E mai se foi o lo ainga i Safotu. Ainga o le Aufiro, Smith, ia whape fōi lo ainga i pōwha. Whaftai le vea, ma le vea, tai lo tō whaiuso. Wau nei, ia, po ai tai au. E le whangaloina, le whawhetai na iau tina. Ina matua ia siona, tapua ia whaiwa. Ai mai se sau tina, mam, o lo sa fotu o lo tapu ai mai malau le lo sadio. Ma lo tapu ai mam, ma lo tapu. Awe te pole,
Sa wai fono ai le misi le latu sa wai asi oi. Amuli se whawhitai. Le tō lua mal whanau. Se o tō lua, e malo whawhitai han. Sa e tali pisi papa i pe aulanga vale o le vasa. Hao tā pena le nei wha moe moe. Tele taimi, sa langona i le leo le musu. Ai sa e tua lalo, ma ave i lea tua. Le ua tau manuia le wha moe moe. Whawhitai ia te oe se o tō lua. Tō tasia se pei, whatau neu se vai mori onu. Nau whiongar whawhitalai, ona o mai leo le whamtalanga. I le talo whatau le tupe, wa wholosia i le mamea. Whawhitai lau whiongar ministau tupe, leo fisasili ma le mtanga luenga tupe. Malo le ngā lulue, uti le taimi. Ai maofa mawa e le tala se leni wau tau whata oto. E le tangi sā le launga ngangai fo maunga. A fua i se a, o mai a futia ua tea. A le ua tu atu le poloketi o tau wa auro tu malo mo tātou lima. E lufi le tamau a inga. Ua iai lau sao ia manuao. I le lufi ina o le tamau a inga. A le tātou malo. Ua uma o na whale leia o malu marusa. Tolu a wala ngā lue, lua wala ngā lue sa fotu, ma la wala mangase a ruak tau sa ngā. Na ua whatino, le whale komiti fau a manase, o moli, se ua pei o atunu i fafo le wā kolo manase ma sa fotu. I moli alu le la, tā nei le palolo, ua whai ai e vanga lau tā palolo i lalo o moli ia. Ai o le ala lea ua tau le aisei al matou nuu. La ua fionga le fonga fitalai. Wa o ai malu sa. Wa o ai mauta o ngā luenga. Whātina uma i piliona. Le miliona. Le awala le vai ma le whale ingo le vai. Whale a onga i sa fotu o whale leia atoa. Whale a onga. Lua preschools. Lua primary schools. O iai whasoa le miliona. Wa le leia atoa doa. I le tui manao mia e sa fotu manaseni tupe mai le mtanga luenga. Ai ono, ia mono mai a awa ulwa tuba le tu malo. Lau whionga le whawhitalai, pau wao lea. E leo pose lilo, o le whale mai. Whale mai o le tu malo, whale mai na whausia lava e le ngā ngai whamaunga. Le ngā ngai whamaunga tolu lua ma le tasi. A ua wa ai ale. A o na tumu pe pesi wha mai e le ofi. E le ofi. Mo o mia. Sina whaate le la i titi o le whale ma. Ia matulanga o waila au pe ona saunoni sui lau. Peonga le whangwhitalai. Ai maisan min stai ana le matanga luenga. O le si vaenga. Sa Whatino ina e le nei nuu, o le ima whaipule o sa fotu. Le whama mai ina o le mātou whale mai sei tu lou. Ia whafo o le whale mai. Ma le tino o le whale. Sa mau atu se leni ala atu le tu stupe o le whanu whawai. Wa aluai. Pe tolu masina talo na tupu. Ai toi tu wai le vai ta ofi. Ona ousu e su e lea masaili. O le tali ngā watu, whai se lai sene whai pisinisi o le whanu whawai. La o whionga le whanu whitalai, min stao soi fua maloloina, nā le tu watu ai o tau au tafu. Te whale tau wala, sila ne iai. Whawhai ngofie mea Samoa, ai maise o le tātou malo. Lua o tau talanga, e alai le tala whāti tau o le tātou tupe, lau a whionga i minstao ngā luenga tele. O le vaenga lea wa iai le lititai o sa fotu. E o whai asi na whale tonu.
mo mia lava ni tani ngal sa fa o mai le pa inga wa tenei le tusi talo sanga pa mole la wa fionga o le foule tu le maima sila ne yai ai ua mana o mia se ngaluenga vave fa le leia manue le tafea uma nai a inga o loo e ma papa au le ala tai tu atu yo to o tafa ala o fionga fon talai pe ya na fayatu o nisi vaenga o isi mtanga luenga a malulu atu pe fa pe o le o to la uma le vea la nga le e fa nga le tato polo keti o miliona a pe le ma tu tala lo fionga fon talai o uma launga anga leile tua i la o fionga o le fo ia tali pisi papa wa pe au la vale o le vasa e le fa ngofie ai e tau fi pe ai umau i umai o rou valawina a wale na foa Samoa fa manui ai le sui Palemene le kapeneta fa manui voi sui minista le tai o le tuangai a be voi sui te tai e fionga sa fa pito ia masui mamalu uma o prestene soi fuo mai manuia ma lo fa tai wala longo fa vat tu il maota saunoanga matango fie nga i fo mo tas o la wo fionga foi on min stalang lango mtanga luengo tuti le foi wo fa fonga le tu malo wa pa ilava i tolo fai taulia ma po tausi o le tu malo fa malo ta pena i la wo fionga ia fa manuia le tua i lo vala wina ia wa tatala tu pele avanoa mo nisi sui on maota saunoa o lo avanoa mo taimi nei ia o lea o mata watu a tu lai mai sa le ngalua ia saunoa o avanoa le maota a tai lo fionga fong talai mo le avanoa o te le to e falo ina le afalo loa e o te to e sopo ia le sami ulaula o lea wa uma ona papai la lango pa ia o sa ma fai ngā o Samoa pa ia fa le mano pa ia fa le atunu e manatu le sui o salenga o le aleto e o iai se tautalanga o e pa pu o ale tautalanga o fie fa sauina o taimi a te le na sina 5 minuti e sei mua o isi o tu mano e ia salenga lua pa ia i ma live tolo ai ma mai boriai e a fio ai inga Samuel oi fio ai inga salilo maiava a fio mapu ala tai li pare se fulu le atongia male malu le ala tawa pa ia fofonga i sabai le malayo tu mua e a fio ai la fionga di sao yama tautia a fio le tofa a fio le matua mai se la fio mapu pui el fitaringa ya oro masela male mamalu di tapolori balai i vai pua masil malai e fio ai Samuel oi fio ai la morta ora pui tongia masau tu vai male mamalu o le tu malo paia lea o lo tu malo sale ngalua ai o tele yo se tala i lo tu malo e mua no momori le nganga faftai i le satu lai mai i le tau aveina o lo mato i tu malo tau sanga mua vai le tofa ya o lo fiti va ai ele titi lo na sao tau ai le tu malo wa tau mafa foi ma feinu wa malie fo i lana tautua ai ona paula bo feelinga le tua wa mai le nei vai tan ia fai ai au ma ave fu au sale ngalua
Pawale langona le whanoanoanga i sui. Ia pe ua whai ma mea ura ia tiao. Mai ia po. Ia o le nganga na. Ui o lea toe whafo ia oro le nahupu. E le oa usi airport. Spaya se tu malo. Wale ma whaia upu. Male langona na wha matala le malie. Ai maise o roto whaia ea. Watula iai le tangata whatawa. O lautau pule lea. O lautau pule lea ma roto whaia ea. Bo mboli atu le nganga whaftai. La o tau tapua inga. Ma lo tau tatalo. O le a manui ai se wha moe moe ma se vai vai. O ua inga Nyusila. Ma so se tapo le lalolangi. Ia mai se foi nisi o le matonu. Sa mai le sao a wan wha moe moe. Ia sa tua lasi wha manianga le tua. I lo o tau wanga le lei. Ma lo tau alofa tulai. E popua se langona. I tala wha tau le tupe. Na simbea ai tiki leo te fieta watu. Lau sunga le minsta o soifua mano loina. Na se fale oti ai lo tu malo. Wale wa mamau tele tua sivi. A malanga mai le mariu. Ia na saul mariu ele manong. Whanoa noanga ia. E batu ai se tarasanga tala le tupe. Na se matou fale oti ia. Al tulanga mal famo e mo sa le ngalua. Ia walango lango ina tale tupe soifua. Malo whaftai sa unua maamalama. I lau fionga al min stalang lango al mtanga luenga fsota inga mfamtalanga teknolosi sa lenga. Alo whaftai lo tapua i mai le tu malo. Tu sa i lo wala wina. Ia e whamanu iatul na foa tu sa o lo wala wina le nei 5 tausanga. Ia olo matala lava le avanoa. La whatu lei tu o le maota. Pe se fia sa unoa. Ia, tātou te anatu la fo i pitu sa le whaalinga le taimi o le tātou ngā ruenga lea, i le nei aso ma le aso atai au, ia o le umi fo i tātou te lauliliwinai le tala le tupe. Ia, o le avanole nei. E mana tuatu pe ua au tasi fina ngalole. E mana i o le tala tupe pe o whatu tuunga tal mot. Lo tu avanoa tu perfong fitalai, lo maua pele avanoa mo i tātou, nei meane o tātou taulalata atu iaso mulimuri. Ia ai avea mawaenga tātou te soli ai le umi o le whataunuina o le o whaavlave matu ia, ma mawhatu o lo tātou ia, ia lo maua lava le avanoa le taimili nei, nisi o suis fono e fia saunoa. O lo tāpua e mai o tautu malo, ia e tusa o tātou tiu te tau ave. I le tala no ino le tala le tupe nei. Ia, lei tua na mauta. Pai o le tuangai, lo whionga sui te tai mali. Te tai o le tuangai, e whapea fo inisi sui le isau noa. Tu le mai lo whionga le te tai o le tuangai. Sosa ni a tiri atua le ua uti ratu.
koro ma ko lua lai ku awhai ko kunga ka ko malolo i e whel ka ko lunch. Ia, e whamaruru atu le fionga i le taitai o le tuangai, e talu ai o leo whātu mai le lafo, e alanga i le i whālua inga le lafo. O le atu pēr le awa noa le whongfitalai, pē lava ona whautu atu. Ia, ni o tātou whātutu ngā tātu lounga ngana ni whātāmatama le nganga whongfitalai. A o le taimi e le toe maua ma le awa noa e le toe maua. O lo tau fina ngalo lava, e whaingo fia le tātou ngā ruenga e pē ona o whai atu le umi leo o iai. O tau fina ngalo foi. E toso ai le tātou ngā luenga. I le tūlanga leo tālo atu ai le whongfitalai. Tu atu pēr le awa noa, ona e leo whaaluaina le lafo na whātu mai le fionga le taitai o le tuangai. Ma le nganga whaaloalo. Ia, o lea ua mau atu, o lea ua tūlai mai a le sui o saanganga toru. O le minsta langolango le mtanga luenga o whamasnonga, mtūlanga tau whamasnonga, ia sauno ia ua awanole maota, lau fiong. Whawhkai aku i lau fionga le whonga whakalai mo lo ua vangoa. Ia, le pai ae o lo kako i kumalo saangang koru, ia kapuai maia. Ma le manguia. La vea lo whakau waa e wha leo inga so kou whinga ngalu. A waa upu whai o kako malo ni e asu. Manguia lau kapua inga. Magako leo wa mae e o ngakaia sei a lau kua ma whakakia i le kaumua. A waa se vi inga o le kua. Ma le whangongo mangu i le nganga o le kua. Awa o ia ngā ke whaakong wholau. I le kako wholau ngā kau a makaru ngei pai inga longa sifuruma le valu o Palemene o Samoa. O ke mangaku ngei kai au, o lo kouso i fua ma lo uwola. O le kai o losi e whaanganga. Ai whaakoe koe i le langi. A wā o lea kua ngā ke kokofi i kākou. O lea kua fōi ngā ke whaaupenga inga i kākou i longa manga. Peo ngā whekalai mai o lea nganga o lea kua i a selu pāpelu e au wala mai pelu wheka o Sakaria. Whai mai selu pāpelu. E leo le fika e leo le malos. A lo ua nganga ua whekalai mai ai ova. Ao la foi le fai salamu. Fai mai a fai e lea ki ngā inga i ova le fali. E ngā lulu e fua i la kou e a ki ngā. A fai foi e leo inga i ova le ai. E maka ala fua e la kou ke leo inga. O longa winga. O lo kouso i fua ma so uwola. Ka kou ke manga o mia le akua i aso uma, ma kaimi uma. Ai au ke le i asa sa ingara le kai ma ulasia lau o le fou. E mua ngā o mua i kapui le kapua kupo e pei o whikarainga le kaokori ma le kupu o ngā luma le manga. Ma o vai sau inga ma kai ar ka whai koe e pei o whikarainga i le awa i uku malama awale maualunga o le kai au ma le asu. Mga ko leo wa whaabao kukui pa ia ufi ngā kā o Samoa i ngei kai au. O ke whaakula waku i le whio ai o lau a whionga le whongwhikalai o le Palemene o Samoa. Ai le ngaka i leo lau a whionga le sui whonga whikalai. E uinga le ngofo ia le ngofo o ka vika. Ai le karkonga o lai whaafonga ka pua i mai le whionga le Palemene whiriwhiria. Whakalofa ma whaakulo waku ngei ka eo le whio mai o lau whionga le Palemene. Kai ngange fōi sui Palemene ma mingi ska langolango.
Whakalofa aku fo i le fionga i le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. Ai kai ngange le fionga le sao whapiko ma sui mamaru o le Palemene o Samoa. Ma alo le soifua ma le langi e mama. O ke whakalofa aku ngei kai au. I le fio ai o lau a fionga i le au mamalu o le malo Samoa ma lau masiofu. Kai ngange fo i sui o le fongo a sui kofia mo kou wharikua. Whakalofa aku foi. I le paia mawalunga i lau a fionga i le whamasingo sili. Pele skengi o whamasingonga whangua ma suafa ma le mamalu o le whamasingonga. Au ke whakalofa aku foi. I le paia o kaikai o e kalesia i fia. I au aunga kofi a le akua. O lo kala whauko i a Samoa i so o si. A fioanga wale akua malonga fingalu. Kai ngange fo i ulu o makanga ruenga mwhala popkonga. A whai e o sau whakalofa ngei kai au. I pai o Samoa wakau. A wao pai alawa ia wakama ma inga o ainga marako kama. Aingo kupu, aingo aingo ngofo ma ingo papa ma inga whaifa. Leo songa mamalu ia kumua mapule i kuau malakau a inga rekai ma le vaa o fonki. A o fo i sau whakalofa le whakui mkama mua kele. Wakau. Mafua i sia. A leo wapoko e le fukiafu e kasi Samoa li kai au ngei. Kolou ngalar whakui o le moku ma le maru le fale ma le aukasi ma le mapukasi. O le kama whaasau a sua ma le vai whangua fo mai kulangi. Sa ole msa leo mua ma le laungiu sa elua maupu le wharenga furu ma kumua le moku. Kai ngange fo i kama mngua kele ma koko o le whare ula po le whare koru. O upu i o Samoa maka mai saua po ngalenga e pauaku i male kele po pule ku. Nga malepe ai ko finga o Samoa lele waka oko ai Samoa i o ngangu wao mangu mala malama. Mangaku o se lao le lei fo le ngei. E o aku ai sau whakalofa. I le paia mawalunga o seo kumalo sa nganga koru. Seo ngupele i ale isa. Paia la vale a wale fio a inga mkapa ule ngaka i leo malu i whare uporu. Whakalofa aku fo i seo a fio anga i leo wa. I le paia o la lua wharangilangi kuala musalama lo lama upu. Kai ngange a inga makulanga o a inga mari su. Aale mamalu lo la ko lua i makua whakalai ke vanga mai whale ma upu i a sale murianga. Kulonga malayola mga fuanga. O malai fai kauinga e fai kau i ai kai au whakerisiango o Samoa. Mai kauaku o la e fio ai le fionga le kai o le kalesia kakoriko i lau fionga Mosesi. Kai ngange fo i le pai o lau whai ngaruenga kofi o le kua o kala whauko i konguru kaku wa fionga. Fia whaleo inga se anganga whafkai lo ku malor ngei kai au. Whafkai la kou pule mara kou whaaloalo o leo o se e ai. E ala i le kofi whai pule o lo kako i ku malo. Wa uma whai ngā whirwhiringa Samoa. Ma vai aku le polokiki e ku mau ainga e whaavavau. Ma ngaku whai ngei kai au e fia whaaleo inga le nganga whafkai. I le fionga le sa whakalai a sa la whaka pingaki o le sa se eir kofi o le kumalo i kaimi ua mabai. E le whai ki kia fo i le aunga o le kamari i o lo kako i kumalo. Ke le angaluenga le lei sa whai. Whafkai fo i uso fo i makama sa mako kau singio au wa le kofi o lo kako i kumalo. Ka aloa kama o le auso. Ka kou o le ainga e kasi. Mole koe le nganga whafkai kele iai ngai o uso sa mako kauwa. Iai kari kongunga o lea kako ke sa ili malo. Au wa se mangui o lo kako i ku malo maonga kangaka. Whafkai li kou pule mara kou whaaloalo. Tia whaleo inga fo i se nganga whafkai ngei kai au. I le ava mara whaaloalo. Mai angel whafonga anga.
ngai o makua lo kapua mai melponge e auskalia i la wafionga kuala mal farkua a mai se foi o uso makua fafinge mainga karikongu ia ele fai kikia ko wanga lelei malanganga sa idi maro ngo mangaku le ngai kayao e pungia la ba pus fam kalanga o ngole kuli luka ko kaimi awar mangwi o Samoa malanga iduma ngai lo se mangaku ngai kayao la wafionga le fong kalai o le wa mai ka wa kulkulango le pakeki o kala fa ka o kupel lo lima luongu fa malo fa afkai la wafionga le mingiska mal mkanga ruenga mangako ele fai kikia ele la kiki le ko ngaruenga fika sa fe ngai ai awale lufi inga mal fa so inga ole kamau aingo Samoa awase mangwia mo Samoa maonga kangaka e ai fer kar ko ngungo kai mi walaba le lua fa so kai mi foi wale laba fa so aya ka ko fa lango ile kua fa mai upora poskolo paulo ya korngiku o mea waiki o kako ulima e whaakele le akua. Lau a whionga le mingiska o kupe, ia marekulanga o le kala whakau o le kako kupe. Kako kakalo i le akua ngake whaakele mea i o kou ao mo mako ulima. A wā se mangui o Samoa. Lau a whionga le whong whakalai, tia whaaleo inga se kulanga o le i lau a whionga e ala ku le whionga i le mingiska o ngaruenga kele o kako malo. O le kulanga o awala o si o ngu ia le isa. Ia masalo lewa mawai aku le fionga le faipule. Kulou le fionga le saufikalai a sala. Ngō maua le kala e le kiki ngaluenga lea kamari i le kau mwhai e lau aku le suavai mo e le io o ye suavai a le isai i ngu ua uka. Peka yange le koe kupu le mea. O leo wala ko whakarikari suakimu kulou kai au. A wase vai kau mafa mo la kou. O anga ngafi. Mo le sila fia e la wafionga le mingiskao ngaluenga kiri. Nga o koe alua ia i o koe savali o koe kia i awala ia ma se o koe vaai i ale isa i auka. O nga o sawe le ma le mau ki ngoa. E avakur kai au ni ngai peka yange. O mea i o ke kalangoa koe lau a whionga le mingiskai lo ngi mea ngau whaalongo iai o mea ngau ova ai ki ngoai. Ua maku wale anga whaia au wala o si o ngu wale isa. Aia kankanga ia kangaka soi fuolo o ngofo ma whion papa au le kulangi rea. O le maku ako a kele o a inga laia whion papa au. E whai o le leanga o suavai. A le leanga o au wala. O leo ke karosanga kuai maleanganga whaaloalo o kai au ngei. Se i liuliu iai le kofai la wafionga le mingiska wha mole mole malanganga maulalo. O se o wafionga o le au waa ia, nga se au wala o lo o anga i whalea onga o lo ngu i le au waa. E fia wha inga wha mole mole la wafionga. O nga le mai kauaku, e kusa leia au wala i o alisama le au wala le whalea onga o le au waa. Ua nga o le sua ka kia i vai angel kai au. O nga wha pefu wha soro a koaidea. E vai mare wha ngongoa a kau whekuri mai wha ngau a ongar kai au mangai kanga ka whai ngaruenga. E o mai wha koa umanga wha maru o lai mamae o kui kaile mei rouna me wha kali ele pasi. Ua maku a palpala vai anger kai au. O le mea lea wha manu mole le pa ia o le kako lau a whionga le whong whikalai male mingiska o ngaruenga kedi. Ia kaua inga wha kakiange o au kafa wha mole. E liu iai le kofai au wala ma le suavai o se o mako ngu e fia wha le leia. Ar kulanga le kalo le kuper kai au ngei. Ua wha mari e inga ma i o inga malangolango inga le kumalo sa nganga koru. O karkongu ia e kele mea e fia nga iai swa mkalanga ki ulanga wa ki nga e kele. O kulanga o whalea onga e maise foi o ele. Ale a ka oko aku ila ua whionga le whong whakalai ma le malole o mingiska. E fua iai la kou whakau. A iai kar kongunga, o le ngei kai au, ia o le kai au le vi inga i lea kua, ma le whafkai i lea kua, o leo waka kou fisila wha, i ngei aso mua mua le whonga usu a Samoa. Kawia i ngau whapea ku lau a whionga le whong whakalai, whapea le sui whonga whakalai, alofa lea kua,
whaafuru mai le langi la dua ko wha. A wāre kau a veingo le ngofoa ma le maoko al Palemene o Samoa. Alofa ngia le akua lua fionga i sui Palemia, a le ngaka i leo mingiska, sui mingiska, o le fionga le kaikai o le kuangai, ma le sui kaikai le fionga le sa whaapiko ma sui maru umo le maoko al kai au ngei. Anga le lei le akua ma maua le ko wha, a wāre whauwinga mo se manguia o Samoa. Manguia ka ko whonga usu ngei kai au me la ngang whaalo alo. Ua whamalo sau noa le o fionga ni minsta langolango mtanga luenga o whamsnonga mtulanga tau whamsnonga sa nganga tolu. Whamalo ta pena tu sa le sau noanga matango fie. Ia o leo mau atu e whonga whitalai tau whaialu o peni o minsta e whamau mautalu sanga le tu malo. Ma le nganga whaftai ia whamanuia le tua le walauina. E tu sa i o le whamoe moe ma le sau noanga matango fie le tatu tala au tu o le tupe. Ia e manatu o lea ua toe au ni nai minute e tātou o le tātou malolonga masani o lea ori. O le mea lea, ia u te whasi silatu, ua whatatia ese taunumanga le fono au au whai tū la fono, se au lia le i tū la e lua i lea ulu nei.